Hello, hello. Leitung kiu li-a om Zomite i dam kim ta khia maw? A masa belin ah, Merry Christmas ci-in ang nohset masa ung ei. I omna ciat ah i biak Pasian thupha hong pia ciat in ah damna, hatna, daupainate a nei ciat dingin ah hong lamen ung ei. In a masa in ah vansang belna om i biak Pasian minthang hen la, leitung a deih mite khempeuh tungah nopna om tawntung ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. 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 Ahi ve, kipat nadingin ah, Chairman Pu Khat Thang in ah thungetna hong neihsak dingin ah cial ang ei. Ngen ni. Topa lungdam ung. Tukum 2025 Topa nuamtakin ah nong zawhpih a, Christmas hun nuamte zang thei ding bek tham loin ah, a sawt loin ah kum thakte dawnto thei ding, 2026 sungah lutto thei dingin ah ZDFI te hih ciang nong mapih man lungdam ko ung. Bek tham loin ah mun tuamtuam ah om Zomi u le nau tampi tak Kawlgam, Vaigam, mun kici tenga kithehthang Zomite zong Topa nangman a ciangciangin ah thupha hong pia in ah, aw Topa, daupai mazanna tampi nong piak khopnate hangin zong lungdam ko ung. Christmas hun sungah lungkham sinkham, nat le sat, ahi zongin ah sihna manna a kipan, aw gam sung gam pua ah Topa lungkham dongtuak a omte zong Topa, hih nangmah hong suah hun sungin ah Topa, lungnopna, mihingte ka lungnopna uh, mihingte ka suahtakna taktak uh Jesu Honpa Gumpa na hihna kilangsak inla, Zomi khempeuh ka omna ciat uh ah thupha hong pia inla, a thakin ah cidamna kisamte damna, lungnopna kisamte lungnopna, suahtakna kisamte suahtakna, lawhcinna, daupaina kisamte ka kisap bang tek uh thupha hong pia in hong ompih ta in Topa. Tuni takin ah kicing het lo hi napi ung Topa, nangma i phalna le nangma i lemsakna tawh hih bangin ah live te khahkhia thei in ah, business lam ahi zongin ah, Zogam Zomite maban ding ahi zongin ah, news tuamtuamte kihawmkhia thei ding, khat le khat deihsakna le minam Zomite mahmah kipuah kizuntohna a suah ding lunggulhna tawh live khah dingin a kipan ka hi uh hi Topa. Thupha hong pia in, Kha Siangtho in hong makaih inla, ka hunte uh a patna a laizang a tawp dongin ah nangma deih bangin ah hong ompih a, nong kalsuan tohpih ding utin, kote mawhna pana hong gumkhia dinga hong suak ka Honpa uh Jesu Khazih min siangtho suangin thu ngenin hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Kipat nading thu ngetsak Chairman Pu Khat Thang tungah lungdam mahmah ei. Khai khai guai, tua ngente na hehpihna tawh mah tawh na na share sak uh, tuni tak thumanpha hi self employment tawh kisai tip mate. A beisa tuma kal nih lai in ah, Pu Khat Thang in ah ama i tuah thu teng mate hong gen ta ciang bangci dan a millionaire suak hiam mate. Tua tampi tak hong gen ah, hih na khat tentan khawng kah leng sum tampi mah a kipette pawl hi maw. In tui tak zong a tua bang mah, Journey to Millionaire suak ve maw. In ia, Pu Mang Sen, amah pen ZDFI a Vice Chairman zong hi in ah, in aman tui takin ah hih self employment tip tawh kisai hong gen ding. In tua khit ciangin ah thu tuamtuam tampi tak leitung thu, a diakin ah Kawlgam Myanmar election le ei Zomi National Party i zia le tongdan mate koici kalsuan cihte zong za ding hang a. Tua khit ciangin ah, hia thu tuamtuam mate nih le thum om in ah, na na share sak lai un cih tua mate in, takin ah kingen pha hang ei. In, A masa ko bel hiah tun tu kha kipan inah 30 minute program ci, minute 30 a man ding ci khat tawh ka gel uh in, tua khit ciangah a den ciang thu tuamtuamte pen 5 minutes program ci inah 5 minute ta gensak ding inah, a hang a dotna dotna te a 5 minutes sungah pha lo i ciangah neng khat bek tawh ki-eu veve ding maw ci ni. Inah a masa inah Pu Mang Sen, tutung Pu Mang Sen le Pi Mah Suh, sorry, kei chang, buh khuh vei kei mawk in a neng khat nong thei siam ding uh maw. Pi Mah Suh tawh cin, Pi Mah Suh le amau gel dang lian lua i ciangah Pi Mah Suh pen a hun tatat a la kik ding cih tua gelna om in, tutungah pen lady first hi dektak in a Pu Mang Sen hun hong la suang ve maw. Ahi zongin innkuan khat uh hi veve i ciangin a kitelsiam mahmah uh. En, Pu Mang Sen a masa in a mate, hi i paipi nading thu mah in a, khatna ah hong kitheih khin ahi hang mah tawh, bang cia official a nang kei tua hing mah cia, innkuan sungah zi le ta tawh nei ing, ta bangzah nei ing mate, bangci dan a US hong tung a mate, bangci dan a kikhuasa masa cih mate, tua nang a tomin a introduction hong gen inla, tua khit ciangin a dotna nihna pai leng mah tawh. Ci ni le, lungdam ei. Ok, lungdam ei. Pu Thangpi, Secretary Pu. Kei ka min pen Mang Sen, ka min neu maw, inn lam min Mang Sen ci dang kithei zaw maw, tamzaw na. Ena a yang ena US tun ciang ena last name, family name kisam ahih man ena ka min tua screen tunga i muh dan maw, Cin Hat Lang ci ena. Tua ka hih hi ci zong tua ka gengen zel khat hi ena. In, ta nga le zi khat. Ena lawmnu bel tua poster tunga om pen Mah Suh, Mah Suh lipstick, Vung Deih Cing Hat Lang maw. Ena tua innkuan uh tua dan hi ena, US ka tunna hi leh 2004 maw. 2004 na na tung ina Florida, Texas khawng pana kipan phei veng ina Florida kiden sukna ina Susi Tawm Hual maw. Ina in Susi Hual kawma suna Susi Hual ina zan ciang sang kah maw. In, inn lam ah lah sang kikah man lo. Sum le pai haksatna teng tawh ei le ei sponsor dinga la baih lo ei ciang ci ina Florida, hi associate degree maw. Tua khat electronic engineering technology cih tawh, tua associate degree khat na la ing ina tua ciang ai diam. Lungdam ei, nang tua nong gen teng en nang Pi Mah Suh hun pia kik ni ci leh ama ding hun a pia ding tawh kibang dektak zen. Pi Mah Suh bang hun ang tunga kikoi ci muh nuam cih zong nong gen vet dia innsung vai te maw. Pi Mah Suh bel ka neu pek pek a ka theih hi maw. Tan 4, tan 3 khawng pek a hi ina, hin khawng bua, bang a, tang a tuan a ka kitheihpih ci mai ni. Neu lawm mahmah. Te nge chin. Nge chit tu. Nge chin chit tu. Hi dep lai ve. Tawm khat bang mi gamlum theih nadin maw. Ci dan. Tua dan hi ina, tua kei ka tun khit ciang ina mate, amah hong nungtun tuak ve, 2006 maw. Tua ka min ang tung ina, tua teng tawh Florida pan ina ka ta masa pen uh maw. Angel, tua nei ina, tua dang teng khempeuh bel ka ta li, dang teng bel Oklahoma an vive hi. Mary Fallen lai, Oklahoma gam ana numei ahi lai a, suak mang gai dan uh hi bua ka theih leh, birth certificate te ket kik leh. En, nang nge ci u tawh suak ve maw, na ki, i teng kha nei te hampha mahmah ci. Hong nuam piu ngei maw, en i kiciam uh i ban mah bang ina Pu Mang Sen pen mah mihau hi maw, mihau. En, mihau nga. En, tuni bang zong a neu pen ei dia tua thau kap na hilh. BB ga na kap keuh pen maw, a neu pen ke. Pu Mang Sen kek zo nai ki e. A neu la lai dan in te, te kek. En, nang thu introduction a gen mah lai te nang associate degree electrical engineer te nang ang gen cin. En, nang i ukna mate, bang i pi hiam cih tua nong gen vet dia, na ukna maw. Kei i uk ahih leh bel hi electrical lam maw. Electronic lam ci ni. Tua lam pen uk ina in, nidang pek a bel i lungsim khat ah na pen uk khat tek kinei ci mai nin maw, hobby dan in ah hi leh, hih mawta neu bawl cih khawng, dynamo neu cih khawng, setbing khawng tawh, hih nidang lai bang Kawlgam khawng hi leh i setbingte ah dynamo kithuai ven maw, tua mawtaw pei ah. Tua khawng tawh hi in ah cih khawng hi in, inn mai khawng ah tui khawng, phawkguam tui khawng luang ci leng tua khawng ciang ah pangka bawl tawm in ci dan khawng e. In mawta neute tua radio cassette sung khawng ah dynamo neute khawng kipeisak ci dan khawng. Tua dan lamsang bel a uk hi in ah, in tua teng tawh a dang ka kah ding ngaihsut teh, tua ka ukna mai teh ci in ah tua electronic engineering maw, tua lam subject a la hi ing. Ai ve, lungdam e. In sa khawng beng thei zel cin, sa bangzah man khin nia le, thau bangzah nei himhim nia le, thau le sa maw? Ka lai sa, sa bel tam sim tu zen in cei, sim lian keng in ah. In bel tawm pen sagih bang maw, guk pan sagih bang peuhmah bel. Tua bel kiman den in a ngal khawngte pawl pa lai le maw, tua bel sakhi bel ka cih na in ah. Ngal khawng bang khawng pa lai le bel kum khat in ah a sawm a sim bel pha kha thei in te maw tawm pen. Average tua dah kim hi den kei in cei, tua pen sabeng zawh a kum 10 val in a tuat to le honpi khat mah pha ding dan hi. In thau khawng bel zong uk bilbel mah ngei, thau uk in ah, om le mu leng lei nuam kei pong e. Lawmnu khawng nong surprise ta maw ci ngakngak in ah, LV bel khawng sang in ah, i te pawl khawng tawh ki surprise le ci khawng ngaihsutna tuamtuam om zel ci dan maw. In ah, in thau tawh kisai bel he, tampi tak mah na nang ka na lehla in ah, in thau zong uk peuhmah in ah, i sabeng lam, thau kap lam maw. In nung deuh a zong khat, 37 millimeter. Amah thau bel a lawng a tang tawh kigen neih ca maw. In 7 millimeter te pawl hi in ah, PRC ci in ah, Remington Magnum le tua PRC nam nih om in tua a pawl thak suak mai ve tua tau tangte maw. In nidang lai bel 7 millimeter hi in tua khat bang zong nung a ka suahsak keu pen bang a kap nop peuh mai khat vei kap ngeingai ni. Sau deudau khat maw? Sau deudau. Kai za thum, tua te pawl maw? Kai 300 khawng tu ci khat ahi a, nidang a na ki meeting lai a tuitum le khan kikal khawng na gen kei del tua a tung zo dia. Uk tham in te, hihte pawl pen 100, lo, 100 bang ci zen, 1000 yard maw? Kai tul ci leng pi 3000 suak ve maw? Tungpi ta kai tuat tuat leng. Tua ciangciang khawng bel a nop tuk mahmah dan hi. Amau i tuatna maw? Aw. Ai ve. Na uknate hong gen thei cin mata, zing khawng ciang a ti sen mate thau zia le tong ci mai ni. US pen nang ei Zogam a nidang a i pu i pa ten sabeng a om den in nang US pen Zogam dan a zangzang hi tam awk cin maw. In ko zong hong ngeng mahmah nge hunting season ciang zing khawng ciang hong zawn zel in. Ko zang sa mun ung a mung cik lo dia. Mata. Lungdam ei. In tua tawh kisai gaih lai bang zong a zing khawng ciang mate hun khat tuam in la bilbel leng mata. Hi peuh mai subject khat in maw. Bang a topic khat in maw. En ai ve, tuni tak pen i subject i focus nop diak pen a hi self employment tawh kisai bangci dan a, tulaitak pen nang business nei ci ni maw, na business min bang hi a, bangci dan a hong kipan khia cih hong gen thei dia. Business bel he hi grocery, Asian grocery maw. Hi na retail store zong kici maw hi na. Tamzaw in bel pawlkhat in Asian market a ci khawng zong om maw. In business a bel a min tuamtuam ci ni na mai category om in a. Tua tung dungzui in a Asian market i ci zong, tua ciangin a tua ko, kei a bang lian bang, ko a lian bang bel a min ka phuak dan uh bel amah retail store cih dan maw. In a grocery bek hi cih dan, lian zong hi khol lo cih dan, amah hi a huampi in a maw. In ut ut zuak theih ding ci phial ding maw hi, grocery pi te dan khong ei phial zong maw, golpi full size. Ai phial zong cih dan a, tua dan a ka ngimna uh hi maw. In a hi koi ci kipan hiam cih pen, vanzuak lam lian bel, sai lian bel, ko inn ah, inn pan kipan maw, inn cih ciang apartment sungah, tua pan a, a saipi ka hon ma uh a maw. A pua, a saisa pa ka hon ma uh a, inn ah kipan. Inn tawlpi khat mah maw. En kipat in tua ciang ei, hih pen hoih tuak mawh kei ei ka cih uh cianga, banga, retail space maw, a mun zong ina, tua cianga legal taka ci ni maw, en process to cih ding hi. Ina, a ina zuak pana kipan hi ung ei. In hih van zuak lian sang high level kei bang, a watana pi ci ni na hobby masa khol lo. Bilbel. Ina, business kipat dan lian bang ong gen ding hi leng tawh bang sharing bawl ding hi leng maw, ko innkuan, ko hi business dan. Ina, hih tak tengah pen na kisem. Ina, khatna bel sushi sep sawm nai lo phot. Hual thei ina, a hiang sushi hual ding pen ka ngaihsut cianga full time lua e, a nasep hoih lo cih hi lo maw. In a mai a sep dan ci ni, tua lai-a sushi franchise maw. In tua pen ka ngaihsut cianga lem kizo lo suak ve, sai lak ding cih khong. Florida bel sai kila zihziah ci leng maw, tua lai sushi mah hoih in. Tua pana ang kipan to suak ve ina, an lem lo ei cianga tua pen sushi sai business i ngaihsut takte maw. Ina, sushi business ding pen lemsa lo, business veve. Tua ei cianga ka sangkahna tawh lah a kituak hi tak tengah, Tulsa nasep ka ngah uh cianga kituah tok. In tua pana business dang khat mate. Entrepreneurship cih thulu bang hi zaw le bang, tua bang a gen nuam zaw phial lai ing maw. En entrepreneurship dan nena tuat leng bang, na khat peuhpeuh mate. Sum bawl, sum profit thot kisak ding. Income piangsak ding maw. Tua hi na, tua dan khat ngaihsutna bel ka nupa ua bel vom kai ve ua. In tua pana hih sai pen, dena cih dana lawmnu ina aman ina inn ngak kawma ama sep theih dana, phone card khawng maw, phone card khawng zuak kawm ina, tua pana kipan ciauciau ina, tua pana a phone card khawng zuak veve zong hih, banga van khawng zong maw, i Kawlgam van khawng zong zuak leng ei mi khawng lah kitungtung taite cih teng tawh kipan to ina, tua dan a kipan to khia hi ung ei. Ai ve, in dena na gen entrepreneurship zong den ciang, na gen nop le neng khat nang ung gen le cin mataw, neng khat na cheh nop le. Ai zong a masa in a thungaite a dingin a gen nopna, disclaimer dan maw. In tuni taka kong gente uh pen zuih pah thei om zong om kizui thei ai zongin a ko pen bangci a agency dan a hong hi lo in a disclaimer mate. No i khensatna tungtawna na hih ding uh kong gente uh maw, thu tampi tak, a hoih tampi tak kong gen kha ding, in na lak thei uh le ding a, tuate pen reference dan a hi lo in, aw hih ten tua dan a kihi ciang na zat thei uh le cih ciang hi na, tua disclaimer masa na thungai ta ding kong gen nuam ing maw. Pawlkhat hi na, tua in tua cih ciang a, ke tua cih hi ci na, bang reference deih taka lak luat khak ding tua, ana khat khak ding ka cihna hi. Ai ve, in Tulsa ah no sai hong masa pen lam khong nei diu hia le? A hong masa na, a sai pen official a mun sap, ko pen ka mun ka sap khit uh ciang a hong pah nai lo e. Ina, phot lai kai ciang ua kha nih kha thum maw. Ua sung teng sai bel sap khin, ina, hong lian nai lo. Hong lian nai lo cih teh, ki remodel a sung teng maw. In remodel lai kai ciang ua. Ina. Tua zong sum nei leng zong ei le ei bawl sang mi khong bawlsak pah leng zong manlang kha thei di ve na yang. Ei le ei bawl ngiat mah uk sese kai ciang a kei bang. Tua teng pana 50,000 khong leng khia ci mai ni ua safe, bang ci a contractor man maw. In tua dan hi. In tua remodel ina tua kei ciang a hi. In tua hi kei le bel, a hong masa lian, a official ina ci ding maw, a hong masa lian cih bel. E dena ka ci dan a ina maw. Inn khong pana kipan kai ciang ua bel a hong masa kici thei maw. In tua lo dang bel tua khit ciang sai nih khong kihong, a kinai a maw. Sai nih khong kihong ina tua khit ciang, amau bel a khak kik dong om pah. Tini ran suak lo. Tua hi teh he. In generally speaking ina gen ni ci leng bel a sai a hong masa mah suak veng maw. Ina inn pana kipan khia hi na. Inn pen sai hi lo hi cih theih om sam lo hi na. I business kipatna genna hi maw. In tua dan hi, lungdam ei. Lungdam ei. Inn ah kha bangzah bang, tua dan a bangci le inn pan ran nu a? Aw, sawt sim ci ding maw, tawh khat sung hi vaw, a kha lian in maw, tua dan a ni lian tawh, deih lian pel dan a, a kum a pai dia. A kum bel hi si kisam kei. A kum bel hi sam lo. Sawt lo, kha thum kha li maw. Ka sung kong hin teh. En no Tulsa na hun zong hi United States bup ah no a masa lam khawng nai mai ding hiam ci veng aw. Hinte US a dang a kihong om nai lo maw, ei mi sung lian a bang. A khit lam khawng ciang bek a kihong panin. A tua a Kawlgam mi a limlim nangawn zong tam nai kei. Tua hun lai maw. In hua Indianapolis ah, hua Thangthang pa tua Chin Brother te maw. Tua te khawng amau na hong masa deuh in ah. Cih khawng hin, tua lo dang ka theih luat bang om khol kei mai phial mah, mai mai. Sa ei mi sungah bang a masa pen hi ding nai ve ua, mai maw. Hi khan te. En tua a hong masa pen lam na hih mah bang ua, huhna ngen khawng bang ci dei a idea mate, pakipat dan ding cih khawng. Mimal in pen tuate, tuate, tua cin, cin, a cih bel gen huai ken mi idea piak nei ngiu hia le. Om mah he, i state dang a te khawng maw. Ong ngen idea ngen in ah, hi dan, hi dan hi cih, ko zong idea pia maw. In ah, hi point of sale ci in ah, tua i zat, sum tatna maw. Set te pawl khawng kisai cih khawng e. Pawlkhat a ding. In ah, inn lam dan a, ko bang, a tua bang tua phat bek ka bang gen leng, ka kipat cil ua pen. Sketch mahmah, bang a balaipi ci ding maw, bangmah lopi pana, amah, i mai a mi nam khol lo ei ciang i dot ding lian mate. Om lian lo in ah, deih taka bingphut cih dan pian khat a hi in ah, deih taka a bem lian pana kipan hi in, ka cashier hihna uh bang pen manual, hi se ve manual, hua, Home Depot pana, hi lo, Office Depot pana a kilei. Tua lai khawng na om ve hi cui. Tua, glass cell te khawng i a hih dan pian, singkuang neu, suitcase dan pian khat in hong in, sum a ta lai cia koih liuhleuh hi, hi in ah. Electric pa lo maw. Manual lian. A sum tangte khawng hiam lile cih dan hi in. Tua dan tawh kipan in ah. Pan mah mai. Kipat cil maw. In, tua dan khat hi in ah. Idea bel tua dan a, a kisamte maw. Tua dan a, i electronic tawh kisai khawng ei zong den a ka cih dan a, ei bang electronic lam khawng ua dan a, bang a lunglut sim kaih ciang a bel, update version cihte khawng pen na na kan den in ah. Tua lai khawng ah peksa update hong om ciang a, ei, hi hoih lian ei ci in ah, point of sale system khawng, tuate pawl khawng zong hi ah, idea ngente maw. In ah, tua dan, tua dan in ah hi leu cin hite kit tua dan hi ci, hon, ka piak uh om mai. Lungdam e. Cash transaction tawh gen cin ka phawk vat khop in ah, nam bangzah bang, paitun cash cih ciangin ah, bang ci a sum ngiat a maw, sum cash tawh khit ciang a banking a, ci mai ni. In nam bangzah bang phuto na tu, tua na kipat a kipan tua kikal. Nam thum, system thum bang laih kai ve. Ko bang maw, den a cih pen manual khat, a khatna pen manual. Manual lian hi in ah, dal lian dia, cash bek tawh hi in, credit card khawng kitat thei nai lo maw. In, tua khit ciang a, system tawm khat hi deuh in, QuickBook te hi, set khat hi in ah. Tua pawlkhat in zong zang lai vaw, tuate pawl maw, tawp cilik khat hi, a vom, a khala khawng mang vom khilkhel pian khat hi in ah. Point of sale, POS a kicite maw. In, a system khat zang in, tua khit ciang, tua ma a na khat hi hua bang a punch in maw. Hi calculator, calculator hi, mek leng a lai khawng, a lai khawng suak printer dan tawh kithuah pah. Sik tawh lai khenna dan pian tawh kithuah dan. Tek, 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 i mek le wa number dong suak in ta ciang a text khawng tua dah cih khawng om in ah. Tua system den a ka cih manual khit ciang a tua khit ciang a, tua Bank of America te na merchant service hong hih takte amau Clover device maw. Tua pen hong introduce uh, ci ni. Hong introduce takte tua pen 2013 ma deuh khawng hiam maw, a kum lian tel lian khang in maw. Hong introduce lian uh teh, tua pen kei bang a zak masa pen maw. In, tua pen bel system advance mahmah maw. A dih ka bel amau tua Clover device pen bel POS pan, i restaurant focus pian a hi uh i masa zaw. Grocery dan namte bel hi lo. Ahi hang amah software hi lel ahih ciangin ei bang a customize thei maw. In tua hi in, tua tawh tu ciang mah tua Clover a zang suak hi ung ei. Aw, nam thum. A masa gel bel platform fee om het kei ven cin. A thumna bel neng khat bel om hamtang in te maw, platform fee. A thumna om ta he. A masa te bel lem mahmah ci ding maw. Ei kipan cil te a ding maw. Tua dan a kipat pen kuamah la bang a monthly fee om lo, service fee om lo suak ve maw. In, tua stand alone lian suak ve. Tua sungah hi in ah. In POS te bang bel tua tun bel tua dan namte kizang nawn vet lo ci phial ding maw. Ahi khuaneu pawlkhat khawng bel kizang kha lai thei in te maw. In service fee bel tua i piak tangtang hong kul ta, hih credit card khawng tawh involve ta i cia maw, credit card khawng tat nuam, banga cashback cih khawng maw. In tua dan khawng option tuamtuam ci ne, full service deih ta i cianga. Ok, lungdam e. Lawmte na dong nop khawng nom hi a, kei bekbek in hong mat le zia na dong kei vengin. A daih le a ban paisuak ding kai. Paisuak lai o, zang nop peuh mai. Ai ve. Bang kum ai a tua na sai hon uh? Oh, 2010. Ina a sai hon ka cih ta tua ka kawm lian uh maw. 2010. Kha kua kha kim maw. Tua ma pek a hi na yang sa cho a ya amau pen. Dena ka cih dana a bawl hun ding pen amau zong kha thum maw khat free ang pia e. Tua ciang tua sung teng kipei biang buang ina hi, ci dan ina. A sum save nuam in mang a gen pah ding leng tua na, a kum nong dot ta ke tu ina. Tua startup ka cihna teng a pen. A yang bel no le no na handyman bawl le bel thu khat maw. In, kei bang dena ka cih dana, na khempeuh pen investment ahih nak le ei tungah ki-invest ding thupi masa maw. Thupi sak masa ci ne, ei personal tungah invest ding. Pilna ahi zong, theihna ahi zong ci ne, siamna ahi zong. A ei limlim ki-invest phot ding. Pinya sui u lu mu ku cihte pawl. Tua pen ka khut let pawl hi na. In, a pil kei hang cih hi lo in, ei a khomkhom e. Na khat. Chauh le pei dan neng bek ahi zong hi a, wire khau, a pu a mah maw tua. Plus minus te khawng cih dan neng a kipan a tua dante ei le ei ki-invest ina. Tua teng tawh ahih tak ciang a pen dena ka cih dan a sai ka hon uh pen contractor cial ding hi leng pen a 50,000 pan a hong ko uh e ve maw. A tua bawl ding teng pen. A floor khawng pen koi ci dan a hih ding ci amah guideline om ahi cia maw. City kumpi hi, city te hi inspection, building code, banga, requirement maw. Tua city permit ngah theihna dia maw. A requirement teng om ahi cia. Tua tawh kidungzui a a kihih to suak ve. Tua hi na, tua tak teng pan tampi tak mah. Kei ko bang a zian nei lo ina. A zian bang mah kinei lo. Hi na, ka kipat cil ua bang pen ka tax return uh ka file uh cia a refund tawm ngai na. 3,000 4,000 tang khawng khat ngah in. Tua teng tawh a na kipan lingling. Ina, a yang den a ka cih dan, sum om tuan lo i cianga, leitawi danglam lo i cianga, credit lak kinei nai lo ci ve tua lai. In, green card khawng hi lai ve ong tua lai maw. Ina, a citizen zong kisiau nai lo hi na, green card khawng tawh kihi lingleng ina. A green card nangawn ngah nai lo hi lai ve ong kei bang tua lai. A banga i case hoih lel ahih ciang ci na. Tua tawh a green card bang sum bei ahih cianga ci na. Siau zo nai lo, hi zazen ina, Pasian ina hong lemangsak ciang siausak in. A banga, hih theih hih mawh tawh, sum zonna mah cia, a mawkna ngah theih ding cia, mawkna deihna bel i sam kei na yang a free dektak pial a, green card bang siau thei cia maw, pua khat i banga, a ciang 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 cin ni maw. Cih dan hin, sum le pai vai a bel, tua dan a, a zian ni lian ni neih lo hang, tua, dena, kipatna nong dot tungtawn ina maw, kipat dan, tua dan a, sum nei lo pi mah a, a kipan khia hi ung ci. 2010 maw, 2000, a tua man maw, 2009 khawng pan ahi na yang a pi zaw deuh, saya ka kituah uh pen maw, 2010 kuam hi. Thupi mahmah ei mate, bang mai zaw ina, ei Zomite pen, nidang a singtang vak om leh, tua mah zu in kivak ngeingai, kizin ngeingai mah tawh. Tua ciang a Mali pai hong pawl ciang a Mali a kitai ngeingai cih dan maw. In suang bawl om leh a suang mah kibawl ngeingai ina. Tua mah bang a no tua dan a nong patkhiat uh ciang a tuhun ciang dinmun i et ciangin a ci mai ni, Zo sai pen US gam sungah khuapi deuh teng bang a kinei zihziah ta cih dan hi na. A tuate a ding a mah tawh no a masa pen lamah mapang a mipite i etteh thei ding a mate nong om thei uh pen bangmah zaw ina Zogam, America Zogam thak a sai neite a ding a pen a pioneer pi khat uh hi teh uh hi uh teh cih mate tua zahtak nang pia ung ei, lungdam ei. Lungdam ei. En bem pana kipan mate sonsa muh, sonsa ngam ding a kisapna, tua ciang ei le ei kizin ding ci mai ni maw, investment pen ei tungah hi ding cihna tua nong gen pen thupi sa mahmah ing ei. En neng khat pai beh lai leng minute 5 khawng om lai in maw. Hih inventory lamah saivan ci mai ni, bangzah bang mal bang, nam bangzah ci ni a vek khem a ti sai vek a nam bangzah huam en tawh. Mate nam bangzah bang estimate in a bangzah bang sai a koih zo nu a. Ci ciang a tua khit ciangin a pusuak sum tum, pusuak pen koi ci dan, bang hun a la, bang hun a pusuak bang tan hal ci mai ni. A quantity na hi lo, a nam in maw. A tool sim mah phante in pawlkhat te bel, bang a in and out a kizuak nawn lo, a kikhawng nawn lo khawng maw. Tuate khawng bel a kidelete kik suak ve. In item in a tuat leng maw. In a quantity na bel den a i ci dan a i level mah, case khat ah 24 om ci khawng om, 60 om ci khawng maw. In pawlkhat te tampi om ci khawng in tua bel quantity in suak wan den. A yang item in a hi level, a tool a sim mah om to deuhdeuh kei e. Pawlkhat bang a kizuak nawn lo. Nidang lai a. Tua company kolte bangin a roll back ci a bang a. Stock, bang a back order ci dan pian khawng maw. A kideih kik le order kik ding ci khawng pawlkhat bang a lui, van lui lua ci ding maw, a kizuak nawn lo ci khawng nawn khat, a kidelete item maw. Hon khat a min a nam a tool a sim phante. Tua pen kha khat khat vei ta order maw, ahih kei leh no kisap dan koi dan a inventory control in a tu nam pawlkhat kideih deuh ve maw. Demand om peuh ding pawlkhat van pawlkhat demand om ding pawlkhat pen, demand om pha lo ding. Tua demand omte pen koi dan a tracking bawl maw, tracking, a van en in a, oh, hi sa nei khang hi order nei cih tua hi ziau maw, ahih kei leh nambat tua zat nambat a tun ciang order maw, tua dan a koi ci tracking hi no. Tracking pen bel, inventory maw, inventory. Inventory pen bel, nidang a bel manual maw, manual. Den a ka cih na sim ciatciat. Bangzah bung bang am lai a nung a ci. Ina, tua ciang i lakna, i lak lai dong en leng i thei maw, i lak lai a. Ken den a hi case nih lak le, case nih lai in tua tak a 24 om in cih khawng ei dong maw. Tua quantity ciamteh in a, tua ciang i khot te, i khot zah bangzah kikhawng khin cih maw. Tua khat om in a tau tungah, a shelf tungah en leng zong, i visible a kihthei maw. Ahi hang hih inventory management cianga pen tua hih, tena ka cih, system maw, point of sale system te pawl hong om tak cianga pen amau automatic a kitrack thei ci ding maw. Quantity na lak zah maw, nang gentehna nang na lak ni a nang data entry a ci uh maw. In tua data entry na hih nak a leh tua pen automatic hi lel. Aman minus hong pia leh zong minus dong. Pawlkhat bang a kician, i hih khak khol kei leh minus hong na piah thei ne. A bang cia minus piah cia, a van la nei lai kei cih danin maw. System automatic pawlkhat a, amau i na khat, i lak lai a tua zah quantity khen leng maw. Tua bel ei manual a en, data entry i hih kul maw. Tua khat thei thak i ngei, tua nong gen maw, kei bang point of sale, inventory control tawh kisai. Ai ve lungdam e, en tawpna kia ding dotna dingin a, a lawmte tawh kiciang lawmte dotna om lai le maw. Hi tax return na hih ciangin a revenue bangzah ciang om thei a. Nong gen nop le, nong share nong gen nop kei nang thu ye. Tamzaw bel i SEC a lut hi veve en maw, na khat te pawl kifile le. Tua zah lian cih pen bel he, a number lian gen ding zong bel, tawmkhat bang ci lia, privacy suak ci ding maw, personal vai zaw te maw. Hen, a yang a ballpark in bel kigen thei ai maw. Business bel ahih leh, i hih siam nak leh, ci mai ne, i hih siam nak leh, ci ciang, Pu Trump in zong aman tax khawng pen ei upmawhsak zah sang tam na pia het lo e, ci dan e. En, a hang pen amah, hih US pen thei peuh leng, a koh nam mawk in maw. IRS ah, ei deductible theih ding maw. Business kisai ei leh, ci dan. Tua ei siam dungzui leh, ei, banga, i tax accountant te khawng i hong advice dungzui a maw. Ina profit pen bel nungkum lam bang bel tam hi ven a, tu khun ciang bel tawm cilik khat, banga, saigolpi maw, Tulsa hong om in a, Panacea cih khat, dai dong kiong in. Tua in hong sukha pian maw. Ei mi teng tua tak tengah mu zuazua pian veng aw. Tua in a inventory, banga den a na cih, a nambat kiamsak pian maw. Ai ven. Tulsa om khuapihte nih a Pu Mang Sen kiangte kiang na na pai kik un cih di lo dia. Mata. Ei le ei mah tha kipia kik ni. Mata. Lawm dang ten dot na pam dia. Gen o nang, na khat. Tua zong ngai pahpah maw. Ya bel, tua nia kawm le, ta ciang banga. Ko wa leuleu dan bel, hi community base hi pian maw. Ko banga, Hornbill Oriental Grocery lian bang maw. En, a min khawng zong deihtaka bangci dia ei khamtung a Chin State bup a Zomi gim nam mahmah ding cia Hornbill Oriental Grocery ka cih ngiat uh hi na. A min pen. Tua zong ko a bel community base mahmah ci ne. I minamte cih hi zaw pian, a Mangkangte, Sente cih khawng ko tua cia focus lo khol lo, focus masa lo ci mai ne. In ei mi sungah hi dingin tua pen ei a pen Kawlte cih dan le i buaksak pial le zong ei lawh sungah bawleh cih dan e mate. Tua khat focus mahmah maw. Tua hi na i sum le pai i zat teng zong ei sung mah hong pai ding na, ei sung mah hi leng pen ei sai, ei mi sungah i kipai cianga pen i sawma khat a kipan mate. I pawlpi sungah na lut pah cio. En tua ciang a dang i huhna nengneng a piakkhiat teng zong ei mi sung mah na pai. Tua cianga ei mi le ei mi ai thei za in tha kipia leng pen dena i cih a, a buasak veve i hang ei lawh sung mang bua cih. Tua a gen nuam kik zaw hi ngeng ka cih te kei kheng a Hornbill ang pai un cih a bel banga pumsap kei na bel hi peuhmah lo maw. A theory dan kong gen na maw tua khat hi. Lungdam ei. Ai ve, a ko dong bang cia ei le te nana a ki-api ni cia kong tha kong piaksakna hi. Lawmdang ten dot nop om lai dia, tua om le khat le nih hong nin tua khit ciangin nang a khupna mate. Gen na tua khit ciang hi a ong ente mate mi hehpihna tawh na share sak kik lai un la news Kawlgam election vai tua khit ciangin a Zomi National Party koici panpih thei ding mata cihte pawl kikum lai ding, gen to lai ding maw, thu hong pai ding tua khit ciangin a ZDF fiscal year koici om ding cihte ya kigen lai ding tua khit ciang ya flexibility tawh kisai mate thu zong za lai ding hiang mate thu ngaih thu limci tampi om lai hi mate. Na share sak ziahziah un maw, ong en ten lungdam ei. Ai ve don, a dong nuam em lai ya le. Khat le nih khawng hong ni. Ding bel tampi om in ci nai zong ina. Ka lawmnu i comment khat hong gen leng ina. Pi Masu pen a pau ziahziah bang bang ina vante pen latsat mahmah ap nemnum cihte om vet lo maw. Ina a deih bei cih khawm nemnum het lo ina. Tua lam sangah sitsi khauh paisa peuhmah tua thupi sai ngei. A pau mah bang ina na sia hi a ci hi. Lungdam ei. Vendors ci ding maw? Kei na u Pu Mangpi. Ei, lungdam ei. Ei mi sai maw taw, grocery store a nei tampi tak om in a, Tulsa ahi zong, US gam sung ahi zong in minam a ding in a, a zangkhia piakhia pen hiah Hornbill te, Pu Mang Sen te innkuan kankan zong om a lo kha ding hi cih khat, a piakna le lungdamna comment lamsang tua khat gen nuam ing in a, amau kiangah van i lei man in a, i minam a ding a zong a hanciam hi hang maw taw, sum a khiakhia hi hang, a panpihpih hi hang cih khat tua khat gen nuam kawm ing in. Tua lo tun lungdam bawl Christmas khawng kum thak khawng nai kei ei ciangin a, saipi pawl dan in a promotion cih dan maw, discount cih maw, bang maw cih khat a om tam maw, ko pawl bang pai leu. Pi Masu bang in bel coffee hai khat bang a tawm pen hong awm lian pah mawk in a, tua dan khawng bang khawm thei lai diam cih khat thei nuam hang ei. A lai sai, good news mah mai tua zong. Om in cei. Nana pai leu cin tua na man zong ngai di ve na. Wa, Pu Mang Sen in a gen ei ci le cin. Amah zong pen a mipil khat mah om in a, lawmpate khawng in a, a zeih piah a kau mi na ci dan a maw. Tawm hi zau laman phek sa zui lian e. Tua hin ko nupa pen a hoihna khat ci ding maw, a hoihna khat ci bang pen. Ina, a tai phauh ni ci ding maw khat maw. Tua nam ziau ei ciangin a, gen kholh sa am lo hang. Pu Mang Sen tua ci ei. Ci le cin, a man zong, aw hi maw, hong ci pah di leuleu veve. Ci dan hi na. Tu laitak bel hi sai lam tawh kisai zong tawm khat, ko tu laitak focus nih maw taw, focus nih ci mai nin ama a bang tun hi beauty product maw, cosmetic product tua lamsang zong a man deihtaka focus a hi laitak ei cianga hi na. En, tua teng tawh zong tawm cilik khat bang grocery lampang bang maw. En, a thanem cih bel hi kei na, tawm cilik khat bang pen ka hun piakna uh maw. a balance in ah hih leng pen 50-60 cih dan pian khat maw. Tua dan khat hong suak in tua khat zong nong telsiam ding uh hong thum nuam lai ung e. In ah grocery bel ahih leh tun kei bang lawmnu kiangah ka ap suk hi ta in ah, siang gen mai leng pasalte pen i pau pen khum lo zaw lemlem e. Kalate bel thei khang, kalate bel sai ngak tam pen pasalte maw. Grocery sai khawng ka et gige, kalate pen sai ngak tingteng. A yang a dangte sente khawng lam le a dang damte numeite, cashier khawng maw, sai ngak ci khawng tua lam sang hi zaw pian maw. In cihnopna pen bel customer service khawng a pen ei zong lungtom gawp hang i cihna bel sam lo in ah, pasalte pen tawmcik le khat bang a, numeite zah a kiduai zo lo mate. In ah, pawlkhatte bang customer service siam lo bang lakte, na deih kei le keu ci khawng thei lai ci. Tua dan khawng mawk le lem lo dei cia ci in ah, kei bang pen ei papi khawng i ngak kei sang in ah, i pen numeite mah in ah, aw tawh hi leh, pasal aw sang in ah, ei zong mun dang ei paite lemsa zaw veve te ci in ah. Lawmnu bang 100% a kei bang, bang a, tavuan a luai maw. In ah, nang hi o. A kisam am le, hih la ama le, thatang kisapna khawng ama le, na hih zawh loh mahmah khawng ama le gen o. Ci hi in ah, tua tua bang kei bang lawmnun bang retired teng ci kei ta in ah. A retired lian mi lian hi nai sam kei in boss ci mawk na i ciang a, boss dan a kom kul hi, ka ci hi in ah. Ci dan hi lungdam ei. Sai a na pai lo cin discount man ci. Vendors ci ding maw, supplier bangzah bang na nei uh tam? Oh, vendor pen tam peuhmah in ah, a neuneu khawng om in pawlkhat tawh zat nawn loh khawng om ding a ka cih dan a maw, a kum tam dungzui leh tua ciangin ah product availability maw, a neih uh leh a neih loh uh tawh cih khawng hi in ah, vendor pen 20 val peuhmah phante maw tawm pen. Nambat bel ua ken computer tawh ka hi hi in ah, tua sungah bel khen leng hon peksa nambat zah ang lian lut in cin maw. A yang tuni bel sayan sit sam lo hi teh, tua ballpark ciang gen thei ngei. En, kizoppih diak, pongman kizoppih diak cih bang te kiangah pongman la den cih bang suak ve maw? Tua hi zaw deuh pian, he. Ai hang, amau a van a neih uh cinin, ei a pen amah, ei lam van suak mawk ai cia maw. In ah, i vendor dingte pen tawmcik le khat bang a hi zelzel lo e, hi zelzel lo cih teh tu tung nei in ah, mai khawng ciang a nei lo zel cih khawng na om thei e. Amah i custom pan a lutna maw, van a lutna haksatna om thei. In amau zong tun gentehna amah bawng bung cih khawng e. En hi lam pan a bawng sabung khawng deih in ah. A yang, hua hong lutsakna uh pan a pen custom ten bawngsa a bung cih khawng pen amau na na phal lo cih khawng. In ah, a phal hun khawng zong na om cih khawng ai kei leh, a phal khak teng hong lut khin tua kei cia dang teng kikhak cih khawng om thei. Tua dan khawng ai ciang a product pen bel tawmcik le khat haksa pian maw vendor, pongman vendor lian ding khat bek tawh kizom den ding cih maw. Employee, full time, part time, bangzah bang? Employee bel tua tak, ko le ko zong employee a kiseh maw. In ah, hi business LLC tawh i run tak teh i ko le ko zong employee dan a kituat. In ah, nih, thum, li, li khawng pha ung maw tua tak. In a yang part time khawng zong bel om zel. In ah, tuate khawng tawh hi in. Ko li, normally, pongman in li khawng ta, suak ve. Then in community base a sem hi ung ci khin sam cin. Ai zong a, a market pen bang cia, Lumio mayui, Bata mayui, America gam hi mawk in maw, mi customer ai nang le khat peng lut le zuak kul veve ding e, mi vom mi kang a kua kuai zong. In percentage, a ratio bangin hi leh Zomi pen na customer uh percent bangzah bang hi thei ding a, ahih kei leh minam dang percent bangzah bang ahi thei tam? 70% bang peuhmah bel Zomi hi hamtang maw, tamzaw. Tua lo dangte bel Mangkangte khawng zong hong pai peuhmah. Pawlkhatte bang sang khawng pan maw. Amau hih mun dang khawng a muh loh khawng uh van. Cine, Japan drink pawlkhat khawng bang amau deihtaka hih restaurant thupite khawng bekah a omte khawng tua a sungah bawltang dana, peklumtang dana om keukeute pawl, ramyun te pawl khawng e. Japante drink hi inah, a Japan company liante khawng bang tun bel zong hi taktangah tam, hong tam lut ta, nidang lai khawng bang lut vet lo e. Lut vet lo cihte hi US a om lo. In a hanga pen amau a dinga pen san mahmah suak ve maw, tua system khat le ama hi a flavor. Tuate khawng Mangkang tawh tam peuhmah. In 70% tang maw Zomi hiam tang zawnte tam zaw maw. Lungdam a ngei Zomite ki a pi mahmah suak hangin maw. Tua le na sai ah best sell item nam thum ciang khawng na lungsimah kikhawng pen ei hi na cih item thum khawng nong gen thei dia? Best selling item bel le dang ka cih dana, wa computer khoih leng bel hong lut lian in tua na kiging lian keng in a maw. In, tua lian bang bel sai a ngak den lawm nun bang tel zaw di ve. In, kei a pen bel system theory lampang hi zaw inah, sai lian ah amau, banga direct a customer tawh a ki na khat uh hi inah. A best selling item cih lian bel ei mite i nek teng a tamzaw kidin tek pian le lente a percent in maw, tua khat bek tam veva cih om ken cin maw. In, gete da banga, chili hon a kici hua banga i veggie an kam bang hi le bang. Tua bang bel a paipi pen khawng zong hi thei maw. Ei mi a dinga i deih pen. Tua dan a pai pen in a tuat ding ci leng maw. Veggie lamsang tua an kam teh. Tua lamsang pai pen in teh cih khawng le. Tua lo dangte bel ki balance tek pian le lente. Tawlkhat sung tua drink lam bangci na hi ua Malaysia lam pana 100 plus pen maw. Hi mai. Tua bang, market te na bangci a run out kei e maw. In demands pen, high demands maw, ahi hanga, a supplier ten supply zo lo cih khawng kiza pian kei e. In tuate khawng tu dong kikhawng khawng lel maw tua mang. Tua ci mah e, kikhawng. A dang pen amau, product khat pen bel amau, koi pana bangci dia, ei, i limsak sa khat maw. Om ai, om le, tua pen tun gen den, tua na gen 100 plus bang hi le pen Singapore khawng hi, Malaysia khawng maw, Thai khawng lamah kilim dawt mahmah e. Kei bang nidang Singapore ka om lai-a bel dawn inah, lawmten Malaysia pan hong tun uh te 100 plus cia hong cih kei uh ciang a tuampi ding sa. A tuampi ding mah lehsak kik uh zen. In a yang hua lamah pen kidim dawn mahmah i cia tua a customer teng ci mai ni maw. Tua taktanga amau hi, a favorite hong suak kai cianga tua pen hi taktanga dong amau hi favorite mang suak, customer te favorite mang kan suak inah. Kikhawng mahmah e. Inah lawmnu na a gen kiau khat a pen dena nong dot bang dawng kik bak ding hi leng. Item a kikhawng mahmah pen bel tulaitak number 1 Masu Cosmetic pen the best selling hi ci dia nei. Tulaitak maw saya. A man ong tua le, tua le nek theih lamsang hi nawn lo inah cosmetic a lah kong phit si suak tai ve maw. Dena pen he 50, 60 ka cih dan khat a tulaitak banga, i tawi khai bang hi le tulaitak maw, tulaitak, tawntung ding bel sam ke tulaitak a hi pawt in un amah a buaipihpi ci ni maw. Tua lamsangah nana khat tawi cianga tua hanga zong, best selling a cih ngam hi. Masu product cosmetic a muk sandate maw, a makeup te zong hoih takpi cianga tulaitak, ciam lo nidanga zong maw ken zong, nanga pen, na puah bang ci dia hi, mi tampi tak competitor a om ahih ciang maw. Ei a pen phuah tawm a bang lo kha diam cih khat a ka cih hi na yang hi, customer te feedback maw, a zang liante consumer, a zang liante kiang pana feedback ka ngaih kik leh, aw, ei va hi takpi mah hi cih ken zong sang zo pan e, sang zo pan cih ciang bang te a, aw, hi mah e cih, confident khat maw ama a dinga ka neihsak kikna khat om bilbel. In tua zong a lamdang khat suak ve maw. Bang cih leh hi US ah, beauty product pen nak tam lua e, brand nei khawng maw. Tampi tak om zihziah. Napi inah, ahi hanga, hi tua naupangte hi a siamahte khawng e, sang siamahte khawng. A Mangkangte khawng mah maw. Tua ciang hi, Spanish lamte khawng maw. Nasepna pana a lawmte khawng uh a zatsak uh cianga, tuate tung lian pana, amau honest feedback e. En sum i piak mana a hoih ci vo cih bang hi peuhmah lo. Piak khat dong kipia lo. Tua pen amau hoihsa cinah tua gen ngiat uh. In tua pen hong lei kik tangtang uh ahih cianga, hih pen bang bel hi thei leh deihtakin ah a grocery zuak zah bangin ah saidim in ah koih bel leng zong advertise zo leng a product hoih hi mawk ahih teh kikhawng in teh cih bang kei bang a lamen lai hi ngei. Thupi. Tua le sai sungah kei zong pai ngei inah na sai uh. Um le bel cih puansilh nikten cih dan tuamtuam khawng zong om inah, tuate pawl kikhawng khawng mah hia le, a sial tungah hite kikhawng maw cia ka lungkham simsim bang om e maw. Asian market pawlkhat ka vai ciang kikoih liapluap in a kikhawng mah hia ci pong ni, a thei nuam pong hi. Tua om mah e na cih ngei leh ken zong hite pawl i khawng khawng mah ding hiam aw, zatet pana sai ngak ding pawl hiam ka cih zel khawng ka tam ve. Na pe lak cianga bang ci dia en zong i sanna maw, i sanna ci cia min deih lian in tua ci ngaw dah hi lo maw ka i ciang maw, koih phot dingin min mu dingin lei ding ci ai cianga pawlkhat bang pen tam vet vat pian in a yang a hun hong tung leh beibei sam. Just slow maw. Dena na ci dana ve fast selling item bel hi lo napi na a yang kikhawng veve. Pai zauhzauh veve. Ci dan hi. Ok. Ai ve, tua teng ci phot ni, tam hong dong lai leng ka dot nop bel tam peuhmah lan maw, hun hong sau to kha leh. Lungdam ei, hun zong nga khat hong cing to kei ta inah, Pu Mang Sen ah over 30 minute program pen a hial bawl phot ni na. Na khat nang a tawmna mate, na gen nop minute 1 minute 2 gen a tawh khit ciangin ah news lam pai ni ei. Ok, 9:33. Inah minute 2 khawng inah behlap leng maw. In nena ka cih entrepreneurship ka cih dan khat inah maw. In business pen bel kipat ngamhuai maw, kipat ngamhuai. Patkhiat ngamhuai ci ni. Mangkang tenah don't wait to be perfect maw. Na cing sensan ding cih ciang ka banga piakkhiatna khawng tawh mah genteh leng ka hauh ciang sum piakhia ding cih dan e. Tua khawng ciang hi lo tua na piakhia pah ding cih dan e. Tua dan pian khat a business khawng zong pen ka theih gaih ciang mate, ka siam ciang ci lo zaw ding inah i hih nopna maw, i desire, tua pen bulphuh zaw ding inah kipan khia photphot ding. A piang bangbang. Tua pen i nasep tungtawna aman hong sinsak to kik ziau ve. I kisap lai teng maw. A chawkai nangte khawng pen amah le mah hong hih toto. Cina ko bang dena ka gen dan ua, deihtaka a bing phut liana zero pana kihi na, tua lai tawh online resource nangawn om nai khol lo e. Online khawngah en leng, Google khawng search leng zong tam nai het lo, bangmah om vet lo, information om khol lo. Ina, a tua dan pi a hi, na hi local sang neu te khawng maw, local a class neu neu free om ahi ve. Business khawng tawh kisai khawng hi community college te khawng e, sang te na banga small program maw. Tua dan a degree pi hi lo ina, nai tua dah cih khawng tawh hi na free khawng om. Tua dan te khawng tawh a kipan khia. Hi na, lehla toto. Hih kawmkawm, lehla to kawmkawm cih dan hin. Tua pen business entrepreneurship dan i hih dim ning ning nak leh, na khat pen i muh idea khat, a hoih khat pen mi a dinga zong hoih ding ina, tua ciang ei a dinga zong profitable suak ding cih idea nei peuh leng. Tua pen khat khit khat, tun bang ko bang ko i nupa i paizia pen. Gentehna tun grocery bawl ina, a zenzen a grocery hong hoih kei le zong. Cine, hih grocery business hong hoih nawn kei le zong, do something, maw taw. A dang khat bawl veve ding. A tua bang cih bel thei nai lo maw. Cih dan in, a yang ei hi, ei le ei ki-invest ding ina tua i desire, i lungsim, i hih nopna mate, tua pen bulphuh ding ina, tua tawh deihtaka bawl ding. Kipan khia ding. Kipan ngam ding. Cih hi ina. Tun kei bang a tamzaw, kei personal bang ina gen hi leng research bawlbawl maw. In nung lama bang hydroponic, aquaponic cih te khawng maw. Kei bang, ya, ina ka om kawmkawm a, hon pi khat research bawlbawl khin e, inn khawng a zong hi. Hydroponic cih te khawng, agriculture laka banga technology a thak lam ci mai ni maw. Khapi tung nangawn a koi cina singgai suan thei tam cih te pawl tawh a kinah vawh maw. Cih dan hi na, ei le ei pen something, something mate, hih nopna lungsim le zon nopna lungsim nei ngiat ding ina, tua desire tawh hih ding ina business pen kipan ngam leng hi lel. Tua i leh, tua ina damdam ina hong behlap toto lel ina, i siam pah loh hang ina, a loh ka tim pei le cih dan a maw. Tua dan ina om lel hi cih pen tua business a kipan nuam khawng nam vua le maw. Ngakngak lo ding ina, kipan lel vo cih tua hang piak nop thapiakna tawh maw, tua kei a hun zong cing tai teh. Tua ciang tua khum in nidang ciang in a dang a detail zaw na kikum kik zaw lai ni, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, koi khut na tawh muang dih ni. Thu hoih tampi tak tuni tak hawm khian maw, hiah Pu Mang Sen in a i zat theih ding. Kipan khe ngam ding maw, i ut leh kipan khe ngam ding hi mim mai. Kek kek lo, kek kek leng kizakai tektek maw, kipan khe ngam leng, tua in a hong hilh toto ding ci. Maw taw. Lungdam mahmah ei Pu Mang Sen, i biak Pasian in a na business uh thupha hong pia hen ung maw. Lungdam ei. Ei ZDFI makai sung khat a na hih man a free a gen hi mawk cin maw, tua kei mun dang khawng leh. Hi Hillary Clinton te khawng bang thu gen le amau a teng bang a ngah hen maw. En, pinya pilna mun khat peuhpeuh piak khia ding pen volunteer hi hang zong, bangci a PU om veve ci mai ni maw. En hih bangin a ZDFI tungtawn a thu, hih bang thu manpha nong gen khiat lungdam mahmah maw taw ci ni. Ai ve. Lungdam ei. I hun news lamah pai ni na, tuna Kawlgam election vai le Kawlgam ei Zomi National Party te tu ciang bang ciang dinmun tunga bangci kalsuan ding, a di tulaitak bel me tawh kisai kitelna mate, kigualzawh theih nading Kawlpi, Khaikam, Tedim tua tengah kihanciam mahmah in za ing in a, a kician zaw in a, hiah Pu Khat Thang, ZDFI chairman Pu Khat Thang in a hong gensak nading amah hun a pia hi ni le, Pu Khat Thang. Lungdam ei le, tampi tak na share ziahziah un la maw. In a sawt lo in a Kawlgam election phase 1 hong kipan ding hi ta, December 28 ni ding hi in a, me zung ah me khia ding a matpongten a bawlsa ten a va pai a, a va khia ding uh hi ta, i ciang in a hih me khia peuhmah in a Zomi u le naute in a Khaikam ahi zong in a, Tedim ahi zong in a, me i khiat leh ZNP party ah vote, i vote te pia ni in a, ZNP tangmite i gam le i minam a ding in a ei kisapnate a sem ding in a sawl ni, i vote tawh sawl ni ci in a, a masa in a gen nuam masa ing ei. Bang le bang le Kawlgam mipi i ut a, i ut kei zong in a, i sang zo a, i sang zo kei zong in a, phase 1 election pen December 28 ni in a hong kinei ding a, tua ah UEC te in a a tangkona uh ah myone township 102 sungah election kibawl ding hi ci in a gen khia ta uh hi maw. Tua khit ciang in a January 11 ni ciang in a phase 2 dutiya a toh yuikauhpuai hong bawl ding in a, tua tengah myone 100, township 100 sungah election kibawl ding in a pulak ta uh hi maw. A thumna ah phase 3 na ah January 25, 2026 ni in a phase 3 na yuikauhpuai hong kibawl ding a, tua ah tu ciangciang a genna uh ah myone 72 sungah yuikauhpuai bawl ding in a gen uh hi maw. Ahi zong in a, a ci ni a hun zui in a tua pen kikhel thei, zong tam zaw thei, zong tawm zaw thei in a phase 3 na pen hih ci bang in a gen cian thei om nai lo phot in kingaihsun hi tua hi maw. In hih a toh masa December 28, 2025 ah hong kinei ding yuikauhpuai ah Kawlgam lamte gen nawn kei ni in a, Chin State sungah Tedim le Khalkha ah kinei ding hi in a, Tedim gam bek gen ni in a, Tedim khuapi sung le Khaikam ah Khaikam myo ah hih khua nih ah kiteelna vote kipia thei ding dinmun ah om ta hi maw. Tua hi in ah tu ciangciang ZNP, Zomi National Party dinmun pen Khaikam bang a ci leng 80% bang a kingah ding a kilamen ci ni maw. In matpongten vote ding a sayan piasa sung panin ah ZNP ah me a pia ding pen a tamzaw 80% bang ngah ding. Tedim a ci leng zong 80% bang ngah ding a kilamen hi maw. Bang hang hiam cih leh Zomite a ding a hih yuikaupuai pen thupi mahmah in ah Zomi minam khat i hihna i phungvuh ding pen ZNP party bekbek om hi maw. Party dangte ci leng Kawl party cih bang khawng, PPP cih bang, maw taw, zong za ngei kei phial hang. Tua ciang USDP cih bang khawng, tua khit ciang ah NCC cih bang khawng hi in ah party li bang a kidem ding sungah Zomi tua i thugen, tua i kampaute a tel setset, kamphen kul lo khempeuh in ah i piak ding party pen ZNP bek om hi ci in ah pulak phapha nuam hang maw. Tua hi in ah hih kiteelna pen i ut a i ut kei zong in ah gen phapha lai ni in ah, i sang zo a i sang zo kei zong in ah hong kibawl hi ta. I inn sung, i khua sung hong tung hi ta i ciang ah hih pen kinolh thei lo, kipelh thei lo suak dinmun ah om ahih ciang ah vote khia ciat ni in ah, vote khia thei khempeuh in ah hanciam in ah vote khia ni in ah Zomi National Party ah vote pia ciatciat ni ci in ah tua kitawsawn nuam, kihanthawn nuam hi a ngei maw. In tua khit ciang ah a toh nihna i cih January 11 ni, 2026 ah pen Chin State sungah a kihel ding khua om tuak lo hi maw. Ahi zongin ah a toh thumna January 25 ni ciangin ah a kilamen ah Tonzang, Falam, Thantlang, tua teng pen kilamen hi maw. Hih teng ah yuikaupuai om kha ding hi ci in ah a kisehkhol ci ni maw. Hih teng pen i et ciangin ah tu tadih in ah CC te i nem i control na nuai ah a om hi in ah, hih CC i cihte le SAM i cihte pen hong kiho ding maw? CC in ah hih myone thum teng, Tonzang, Falam, Thantlang, hih myone thum teng pen SAM te mai-et nadingin ah thu cui ding maw, koi cih ding maw cih pen kithei lo in ah, ahi zongin ah tu ciangciang ei theihna, ei ngaihsutna, i zak kiaukiauna bang hileh hih CC te i control nem i township, town, Tedim hi lo, Tonzang, Falam, Thantlang, hih teng thum ah om tuak hi maw. Tua hi ciangin ah CC i cihte zong pen SAM mah tawh hong kiho lel ding dinmun ah om ding maw? Hong kiho kei zenzen leh hih mun teng pen SAM in ah gal thu tawh amau lak loh phamawh a lo thei lo in ah gal thu tawh nawk in ah yuikaupuai pen bawl sawm uh hi ding hi cih ciang, tua ciang ei i genkholh theih ci ni maw. In ah, ahi zongin ah hih banga a sep ding uh Chin State sung bek hi lo, mun tuamtuam ah zong pawlkhat om ding in ah, a hun zui in ah kisem toto le kilawm sa ing in ah, hoih taka thudam tawh hong kiho thei vua, CC te ahi zongin ah SAM te hong kiho thei a ahih leh yuikaupuai om ding in ah, CC lam pan zong amau i Ko Nemi ahih ciangin ah hih ko Nemi a election pen ko khut sungah ko i vaihawmna nuai-ah cih bang khat tawh hi leh gentehna in CC tawh a kinah vawh zaw deuh NCC bangin ah a lawhcin theihtheih nadinga peuh hong vaihawm nuam mai thei cih khawng zong hi thei maw, zong hi lo thei. Tua hi in ah Tonzang bang, hun khat lai in ah bang le bang le Zomite tangtawng a kipan i pu i pate satsa, i pu pate tenna gam hi sam ahih ciangin ah CC te khutnuai lianga a om lawmlawm sang in ah thatang hatna gal thu tawh ahi zongin ah ZRA le Eastern Command bangin ah a kem zo hi leng hih bang mun, hih bang tu dinmun bang ciangin ah a nuam mahmah ding ahihna ki-en to thei, kimu to thei hi maw. In tua hi in ah gal thu a bang a hat bang hi ding in ah Tonzang ahi zongin Tedim ahi zongin ah hoih taka len zo tinten ding. Tedim district sung peuhmah Zomite in ah a tha lam ahi zongin, a thu lam ahi zongin ah a len kip zo hi leng bang tua zui kaupuai a zong lawhcing to ding. Tua dungzui a Zomi kupai oh chokhuan ya a thu di ta cih bang hong piang thei ding dinmun ah a om khikhe hi ve. Ahi zongin ah i minam sungah kilemna le kipumkhatna tampi tak kisam lai in ah a gal lam a zong kihat lo ci mai ni maw. In ahi zongin ah a thu lam peuhmah beek ah hanciam in ah Tedim Township sung tua hong tung ding December 28 ni in ah Zomi National Party ah vote ciat ni in ah a zenzen in ah hong tung ding mai kum 2026 January 25 ni ciangin ah Tonzang Township sungah zui kaupuai hong om a le tua mun ah zong ZNP mah vote khia ciat ni, tha pia ciat ni cih tua kizasak nuam le kihanthawn nuam hang. In Tonzang gam ah zui kaupuai om hi le zong Zomi tampi takin ah Zomi National Party pen tha pia khin, pom khin, maw taw, tampi tak overground ah na a sem a lohsia zong tampi tak om khin ahih cianga Tonzang bang zui kaupuai hong om theih leh CC te in ah bangci a a galvai ah a len dan khat ahi phial zongin ah zui kaupuai om taktak le pen ZNP in ah 90% bang a zo ding dinmun ah om mawk ahi ve. Tuna maw, tua hi in ah Zomi National Party pen Pasian in ah thupha a piak, Pasian min tawh a kiphuan, Pasian nasemte in ah deihtaka thungetna tawh hong apsak, maw taw, minam gam a it khangno khangham tampi tak khut kilen a hanciam a hong piangto hih ZNP party pen Topa in ah Zomite suahtak nading, khantoh nading in ah thupha hong piak khat hi ding hi ci in ah hanciam ni, mapang khawm ni, i vote te pia in ah Zomi MP te, maw taw, ZNP MP tampi tak hong piankhiat nading in ah u le nau vote khia thei zahzah in ah vote te pia ciat ni cih tua ei tawh a kisai vote i khiat leh vote i piak theih nak leh i piak ding pen ZNP party bek om hi. Party dang mahmah tawh ei kisai kha het lo hi hang maw. Tua in ZNP mah vote ciatciat ni ci in ah kihanthawn nuam hang ei. Tua teng ci phot ni ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Chairman Pu Khat Thang. Vote khia thei dingte in ah na vote uh pen thupi mahmah ding hi maw taw. Dena i zak kiau mailam hun ah i hanciam zaw a, Pasian in ah i deihna hong tunpih zaw, self administrative zone khawng ngah zawh nadingin ah vo un ah pen, tua pen lamkal masang hi pah ding hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah bangbang ahi zongin ah i vote pen mun dang ah khekhial kha kei ni mataw. In haksatna kawmkal ah democratic process election hong bawl sawm uh ahih teh mataw. Amau democratic ahih lian lo hang. Tua hong kalsuanpih nuam uh ahih manin tua pen vote khia thei ding peuhmah in ah tua mate. Bangbang ahi zong Zomite mah party hong om thei ahih teh khat mate. Hong kisansak ahih teh tua hanciam in ah pen ni lawng khat, hual khat in ah pai theih nading tua hanciam ni cih tua ken hong behlap ni ngei mataw. En bang hun bang hun ah i pia zongin Tedim gam, Kawlgam sungah mataw tua hih ko mun dang a te in ah ko i muhna kong genna uh hi maw. En ko bel hih gamdang i ta in ah hih le hih dan hi le hoih ding hi ci a tha kong piakna uh hi maw. En tua khit ciangin ah tu kha pen December kha ahih mah bangin ah thulua zong gen ning in, piak khong ci in ah letsong i ngah ci mah ni, Pu Kap Lu in ah bang ci ta, amah khat nei vo. Ka gen nopna ah, i gam makaite in ah i bang a mang pan ciangin ah haksatna tuamtuam zong om kha ding hi maw. Tuate i panpih ding tua thupi hi. Ei mite in ah pawi khat peuhpeuh i bawl nop ciang kipia ngeingai lasak pawi cih khawng maw. In kipia ngeingai zun tua dan a i minam mailam hun ding deihtak a i kalsuan ding hong khelsak zo dingte pen i panpih ding kisam mahmah hi cih tua zong ken hong behlap nuam ing. En panpih kei leng kuan panpih mawk ding hiam mataw. Ei gam le ei lei a ding en vote pia kei le hang kuan hong piaksak mawk ding hiam mataw. Tua ahih manin ah i hanciam tek ding. Hih pen ei mun hi ci a, ei mun mah panmun deihtak a i lak zawh nading tua hanciam ni cih tua ken hong behlap ning ei. Lungdam mahmah ei. A ban a pai ni in ah tua tawh kisai a gen beh nuam hi a khat le nih. Ken hong khak pah ziau mawk dektak ing in. Om kei nin mataw. Tua hi leh a ban ah ZDF maban tawh kisai, ZDF supporters, 2030 tawh kisai hih fiscal policy tawh kisai Pu Sawm Lian, Finance Secretary pu in ah, aman gen hun a pia hi ni ei. Lungdam ei Pu Thangpi. Dena thu kigen teng maw tua beisa i zak teng na sia thupi thei mahmah ei maw. In themkhat tua tawh kisai ZNP tawh kisai ka behlap nop bel, a mekuang lui ding pen a ZNP party bek hi peuhmah lo maw tua USDP tawh, Chinte party tawh hin party nih le thum bang om hi na. A deih lo, kitelna a deih lo lamten pen a ZNP bek hong focus a hong hih kei mawk uh pen tua zong lamdang maw. A USD, a party dangte pen khoih vet lo in ah. Ci danin tua le hamsatna tampi kawmkal pana maw tua hih metna ding, minthan nading lametna hi peuhmah lo a, Luang Kham Liang a maw. Amah hong pang i MP dingte zong zahtakna pia hang. In ah dena cih masa mah bangin ah, me vote khia thei ding peuhmah in, a khia lote bel thei khang in maw, khia khian zong cia kisawl thei hi kei in ahi zongin ah, vote zong a me zong a pai peuhmah in ah, i Zo a dangdangte sangin ah i Zomi party mah i piak ciat ding cih tua pen hih panin ah kihanthawn phapha ngei. In ah i vote pen tu tunga nainganzi cih pen kitelna pen siang gen mahmah leng thautang sanga a bun zaw maw. In ah a bun zaw, a khauh pai zaw hi na. In ah i thupi ngaihsut mahmah ding cih khat tua ken hong behlap nuam ing in tua le hi mah ei. Tua ZDF in ah a beisa in ah, tulsa maw tua forum khat kinei in ah, summit kinei in ah, tua panin ah, 2030 maw te, 2016 January kha pan suak lo dia maw. In ah 2030 kikal sung project kinei in ah, tua project in ah bang hiam cih leh US gam sunga om nasem mimal khat peuhmah in ah maw, full time nasem mimal khat peuhmah in ah, minam nasem nadingin ah a kisapna munmun a zat ding ci ni maw, minam nasem nadingin ah ni khat pek khat project hi na, ni khat pek khat ta maw te, ni khat pek khat hi na tua pen, kum khat a ding in ah 365 hi in ah, tua pen thakhat a hong pia nuam pah a om leh zong kingah, tua ciangin ah piak nih piak thum hong pia nuamte a ding zong kingah hi in cin, tua project khat nei hang in ah, tu in ah kum zong bei ding ta ahih manin ah maw taw, tua lunglut a, tua ci ta ci ta ci project a kihel nuam ing a ci peuhmah in ah, kei kiangah nong hopih nading uh, nong zaksak nading uh leh hi tak a om committee tuamtuamte kiang maw taw, nong zaksak nading uh cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah a beisa a i min ci ni in ah, Zomi Innkuan USA khawmpi pan a i phuatkhiat min pen Zogam Development Fund hi in ah, tua pen tu in ah tua kilaih ci ni in maw, in ah mailam ah tangzai tak a leh suakta tak a na kisem nuam ahih manin ah i min zong kilaihna tua hi tak a screen tungah i muh dan mahmah in ah Zomi Development Foundation Institute hi in ah, ZDF, a tom in ah ZDFI hi in ah, hih pen official takin ah US kumpi thuneite tungah permit register kibawl khin hi in ah, a taktakin ah ZDFI pen Dr. Sasa sangah zong a masa zaw hi in ah, Dr. Sasa in ah ei a hong theisim hiam maw taw, hong na eng in aman zong khat hong phuan in ah, tua Dr. Sasa i phuat sangin ah ei a pen masa zaw hi ci khat zong, tua zong gen nuam hang in ah, tua ciangin ah sum i thun nading ahih leh pen a beisa i zat phone number pan hi nawn lo maw te. In ah tun pen phone number zong kizang nawn lo in ah, email panin ah hong khak leu cin tua pen hong lut pah lianlian hi. Tua email pen a theih nop mahmah, a tom mahmah dingin maw te, Zogam Development Foundation Institute pen a tom kai in ah tua tungah i muh maw te, ZDFI 2030 maw te, ZDFI 2030@gmail.com, ZDFI2030@gmail.com panin ah, Zelle panin ah hong khak leu cin tua pen hong lut lianlian ding hi cih maw te, tua khat update hong pia nuam ing ei. In nakpi takin lungdam ei. In ah, ni khat pek khat hi mawk ahi te maw taw, tua pen a kuamah tek a ding in ah maingap huai mahmah ahih manin ah, a tam theithei mapang khawm leng i maban pen nakpi takin kilawhcing ding hi cih maw te, tua tuni in ah tua teng gen hi ning ei, nakpi takin lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Finance Secretary Pu Sawm Lian. Ni khat dollar pek khat pen nasem ta dingin ah, i uen ngui percentage 1 zong hi lo. Mai, 0.0% cih khat kha ding. Ai maw, 0.0 something percent hi dingin i hanciam tek ding, tua tha kipia pha ni. In member hong lutte zong, supporter hong lutte zong, tuate zong limtakin ah, thu khat peuhpeuh vaihawm ciang kisasak ding hi cih tua gensa mahmah in tua om maw. In financial policy khat ah kum khat khat vei ta, kum khat, gentehna in ah January kha ni 1 ni pan December kha 31, 2026, tua kikal sungah na lut nop leh, gentehna June kha na lut leh tua ma teng a sum pia ding maw, pek khat ta. June a na lut leh, ci ni. In kum vei kua na lut leh zong tua dan ma pia ding cih tua fiscal year sim dan khat maw tua hong behlap nuam ing ei. Lungdam mahmah ei, Pu Sawm Lian. In a banah pai ni in ah, Pu Suan Kim zong lut in ah, Pu Suan Kim in ah, amah hong gen ding, dena hia Pu Mang Sen i hong gen tawh kizui tawn mate, US ah migrant te mah business lamah madawk pen mah tawh cih tua thu tawh kisai. Ama i muhzia koi, kua teng madawk a, koi ci dan migrant te tha hat a, koi dan a hi small business lampang ah US, United States ah i gam ah, bangci a hi business lam ah hatna, bangci a supply lam ci mai ni, khat peuhpeuh ah mang panmun la zo hiam cih ama i lihlanna gen hun a pia hi ni ei. Khut beng a tom uang ni ei le. Hallelujah, bangci kha dektak hang in ah. Kinga lele ama Christmas zong hin maw. Merry Christmas. A ci dan ding pian khat a maw, ka puan zong san zekzak khat hong silh ingin. Tua lo January khawng ciang hi san zekzak silh leng lem pha lo in, tu laitaka silh leng bel bangmah lamdang a kingaihsun lo ahih ciang a tua hang silh pian hi ingin ah. Ken bel tua zahpi a tuamtaka kan luatna nei keng in, ahi hang khatvei Zokam podcast ah ka lungsim sung hong lut dihdih a cia tua ka gen pan hi in ah, small business diak bang bel first generation, second generation tam zaw pek ci. Ahi hang tua pen ka gen sawm la ka pa ken tua billionaire a lian taktakte a diaka Elon Musk, Africa pan piang, Sergey Brin te khawng hi leh Russia piang, Google te a cihte pawl. Tua ciang a Larry Page mahmah zong pen second generation cih khawng hi pan. Bill Gates khawng bang hi leh third generation, Donald Trump bang hi leh a nu lam pan hi leh second generation cih pan. A pu lam pan hi third generation cih bang hi pan. Immigrant bekbek hi America hi mi thupite cih a gen nuam hi in ah, a tua bang taka bel deih taka research a bawl hi lo. Nunga bang dihdih pana thangah nang lut hiam cih leh, hih Democrat le Republican te na immigrant tawh kisai amau kitawng zel ahih ciang maw. Khatna Trump pen immigrant cih ciang amah pen Trump pen siang gen leng a gensiat danin koih ding hi leng in ah, amah pen anti poor people ci ding kingah dan pian e, Trump pen tua dan gen nuam leng maw. Mizawngte pen aman hemkhia nuam e, siang gen leng a maitat dan. Amah pen German te hi in ah, German pen migilote a zong kiciamteh hi in maw. In Trump pen migilo nam khat ahi ve. Hi in ah, a hiang kei Trump a panpih mahmah hi leuleu. Tua hanga migilo ka cih ngamna pen ken panpih ka hih ciang a foreign policy cih khawng a ken hoihsa ka hih ciang maw. In Trump pen migilo nam khat hi in ah. Nidang a Dr. Vekio pen 2009 a Tulsa hong pai in ah, kei zong bel na kihel lian keng. A hiang pai laitak zong bel hong kisam bang hi in ah, a makai bang leng a lut lian dingin ZCF khawng ka kihel lai hi in ah, kimu lian keng. Ahi zong tua taka hong nusiat message pen, no Zomite pen German te tawh kibang teh ci se nong in ah, a tua Dr. Vekio pen Zomi khempeuh laka mipil khat in ci hong gen nop pen hong phat hi lo in, na lungtang uh khauh lua, gen hak lua a ci nuam hi tai ve maw. In Zomite pen lungtang khauh German te bang a ci hi in ah, German te pen leitung a mi gen hak a kiciamteh veve hi in. Tua lakah Trump pen German te hi in maw. In a sangkah lai ngiat a a pa in ah sikan nei ding deih lua, cia galkap tum ding deihsak lua hi lo. A pu ngiat pen German pana compulsory galkap aana ga lut ding cih, galpi na masa lut ding cih ut lohna tawh US a tai ahi ve. Galkap ut lo innkuan ahi ve Trump pen maw. Tua in a tapa zong tua bangmah. Tun Trump zong galkap sang pan khangkhia in ah makaihna leadership bangbang ah leh galkap ahi lian long a bu bang a ngah kei. Ahi hang a, a galkap ciang a bel a ut kilkel lo khat. Hi in ah a lungsim khauh mahmah. Hih pa pen gensia vat leng gilo in ah America mizawngte cih khawng, immigrant cih khawng deih pha lo ahi ve siang gen leng. A hiang tua zah khat ma lah lam khat pan a mai stand a gum lam ding a gen leuleu ding ci leng la, Democrat lamte lam pan hi leh immigrant pen gum la tang leuleu hi cia, tua kikal ah politic hi ci leng zong kici thei. A hiang a, a huampi in ah overall en ding hi leng bel Trump bel anti-immigrant sim tham. In ahi zong tuni bel tua gen om hi khang in, khat veivei ken ka gen ciang a pen immigrant i cihte pen amau gen nop ciang immigrant le migrant cih om in ah, tua pen a kidanna themkhat zong gen nuam masa ing in ah. Migrant i cih ciang a, a kituah pak mawkte pen migrant kici in. Ahi immigrant i cih ciang a, a kituah pak mawk hi lo, a kituah ngiat, a teng ngiat dingte immigrant kici in ah. Tua ciang a Trump ngiat pen a nu pen Irish, Scotland te hi in ah, Scottish ahi ciang amah zong pen immigrant lua, tua hang a Mangpau bang bigly khawng a ci ve. Grammar lian a Mangpau pen bigly cih khawng kizang lo e. Tua ciang man pen bigly, very big, very bigly khawng a ci thei mi khat hi in ah. Tua pen mikang taktak ding a, tua ka cih nopna, tuni anti-Trump dektak khat hi in ah. Ka gen nopna, immigrant amah ngiat president ahi hang immigrant hi a ci nuam masa ka hi ve. Tua lo thupi ka sak liak, tu laitak a daupai tech company thupi khempeuh immigrant bekbek hi cih pen a tamzaw maw. Tech company a immigrant bekbek kigual deuhdeuh kei, CEO en leteh Indian te khawng hi pah pempam kei. Billionaire neu te en leteh Indian te tam mahmah, billionaire neu maw. Billionaire pite en leteh, gentehna tun Elon Musk, Trump tawh kitot lai bang a back to Africa a ci zen ahi ve. Africa va ciah in, nang bang hiam na kiphasak, Africa va ciah in a ci ek ek ahi ve. Tua pen immigrant ahi ve, amah US piang nget zong hi lo. Tua ciang Nvidia leitunga company gol penpen trillion 5 a pha khin in tun trillion 4 khawng a om laitak hi in. Nvidia bang Jensen Huang pen Taiwan te ahi ve. Tua ciang Taiwan piang, America piang hi dik lo, naturalize. Leitunga company lian pen. Tua Nvidia sunga nasem khempeuh 25% pen multi-millionaire. 50% val pen millionaire hi limlim. Bangbang hi leh, a ut a zong, a ut kei zong a nasem khinsate a tamzaw, a sawt a sep limlim nak leh millionaire. Ei a kum 10 semte pen a tawm pen 401k teng khat val nei cih bang dan a. Hua tak a te pen a maw stock a tawmzaw kileisak ngiatngiat ei ciang maw. Tua ciang a Nvidia sem kha limlimte pen 25% pen multi-millionaire cih ciang a, a million sawm sawm a nei cihna hi pah. Tua hi in billionaire ngen honpi khat nei mawk ahi ve Nvidia in ka gen nopna immigrant te i company. Tua hang a Bill Gates hi kei na, tua Epstein i man sung khawng a nungak note khawng tawh a kikawi hialhial. Pu Mang Sen ahi lo ahi maw? Pu Mang Sen le kei zong bel, bangci a Mali hun lai themkhat kikawi kha ung in a, amah khasia mahmah in kei pen na nuam hi lial cih dan hi ve tua lai bel maw? In tua dan hi lo, a taktak Bill Gates te khawng, Michael Jackson te khawng, mi minthang tampi tak tua Epstein a dam lai a, a puakpuak lakin tua laka a kihel, President Bill Clinton, tua i a gen bang hi leh thupi ka sak a bel. America immigrant te tua dan a nawlkhin ding hi leng, hih company te, a diak a tech company te bang immigrant mat patta, immigrant patsa tam lua hi, tua bang kihih mawkmawk thei hi lo hi, a cih tua pen thupi sa ing. Gen nop bel tampi om in a hun pen minute 5 pian dan hi mawk ahih ciangin a tun tua teng tawh khawlbawl phot ni maw, lungdam ei le. Lungdam mahmah ei, Pu Suan Kim, hun tomno sung le nang tampi tak hong khinsin maw. En tech industry peuhmah bel tamzaw bel immigrant pan hi na cih bel thukim mahmah ing maw. Ahi zongin a Pu Trump bel tu teng amah hong enthai mahmah. Washington a kikap tungtang a refugee te hong suspend, tun Brown University a kikapna diversity visa suspend leuleu in maw. En, immigrant to diversity program bang bel taktak a bel kum khat a mi 50,000 bang a lak uh hi na. Opportunity khat a bawl den in tuang khak lai lo bel, mi hong tawm tek ve maw immigration lampang ah. En tua. Lungdam mahmah ei, nang i research teng a tom a nong hop maw, tom kimcing mahmah in a, zak nuam mahmah ei. Lungdam mahmah ei, tun i hun a ban ah pai ni na, Pu Mangpi in a, aman flexibility tawh kisai. Ama i, hih ei Zomite laitak hun luanzia tawh kisai flexibility le ama i research bawl dan. Hih dan hoih pen ding hi ing cih tua genna hun a pia hi ni ei, Pu Mangpi. Ka dutna tum uang ni ei. Lungdam ei le Pu Thangpi, hih bang dan in a flexibility i ci zong hun tawh kituak in a, adaptability i ci zong in a, thu gen thei ding in a hun ngah ka hih man in a lungdam angtang mahmah ing. Minute 5 ci i hih man in a minute 5 sung a zawh ding hanciam ning. In flexibility i cih pen, Kawlpau in a pan phot zen ni na, Pu Kap Lun om le bel hong correct nuam lian in ci na. Kawlpau, Kawlgam suak i hih tak ciang tawm khat mah a Kawlpau mah i meh kei a le zong a kim zo pha lo ci mai ni na. Flexibility i cih pen Kawlte na piang lue pin lue si daw ci na. Ei pau in a, a kikhel thei, a hi thei kawikawi cih dan khat suak mai in cin. In leitung i nuntakna pen, na pen a kikhel den hi mai in a, leitung ah a kikhel lo bangmah om kei a cih mah bang in a, a kikhel tawntung leitung ah maw taw na pen pongti a kip ci om ngei peuhmah lo ahih man in a, i nuntakna ah a kikhel tawh, hun tawh kituak a, thu le la kikhel tawh kituak a i nuntak theih ding pen thupi mahmah hi cih tua gen nuam hang in a, tua i gen nopna tungtawn in a, diakdiak in a mimal nuntakna, personal life ah koici dan hiam cih gen in a, innkuan nuntakna ah pawlpi, tapidaw upna nei, biakna nei vive ahih man in a, i biakna sung khawng ah zong tua kikhelna hih kikhel a hun tawh kituak a pai theih dan, pai dan laih theihna i ci hiam, tuate pawl a thupit zia le tua ciangin ah community le organization te ah ci mai ni in ah, ei a Zomi Innkuan cih dan pian a community, khua le tui kipawlna tuamtuamte ahi zong, minam kipawlnate ahi zong, tua flexibility khat i neih kei a leh a piang lo ahihna pen tawm khat a thulu tawh kituak in ah a banban in ah sutsuk ni. Tua dingin kigen ing, hong kiging ing. In flexibility pen a hun tom hi zaw pian in ah, adaptability i cih bel, adapt ci mai ni, khuahun tawh kituak in ah, thu le la piang tawh kituak in ah, a hun sau a, a kikhel hi zaw in ah, hi tegel bel a kizawi tawn ci ni in ah, ahi zong kikhel ahih manin ah a ngim a tupna a sep a bawl ding maw tawh, ahih kei leh ama hihna kikhel hi tuan lo in ah, tua Mangte pawl le strategic strength hi zaw in ah, a hun tawh kituak a, na tawh kituak a i kikhel theih pen, ei Kawlpau kawmpak leng in ah mahabyuha ciahciah a in a neihna hi zaw hi cih tua khat gen nuam hang in ah, thanemna le a hi gawp, a kaingawi gawp cih dan pian lamsang hi zaw lo in ah, i thu le la hi ci pai ei tak ciangin ah, innkuan nuntakna, i mimal nuntakna hi ci ei tak ciangin ah, hi cih leng hoih ding hi cih, a hun tawh kituak kikhel theihna hi cih khat zong gen nuam hang in ah, den in ah, keima i a thugen Pu Mang Sen bangin ah zong, sumbawl paibawlna lam hong gen in ah, entrepreneurship, tua khawng mah ah zong, flexibility maw tawh, adaptability cih pen a na hih to hi in ah, hun khat lai in ah Sushil na na sem uh, hun khat lai in ah Florida na na om uh in ah, tua panin ah, ama pilna siamna a kizat theih nadingin ah, Zogam khuapi maw tawh, Tulsa khuapi ah, Zomite khuapi, USA khuapi ah hong kilaih maw tawh, tua pen adapt, hong kipatna ci mai ni. Tua hi in ah tua panin ah amah bang zong den in ah machine, sum le pai, sum piak theih nading dan a kikhel bang zong maw tawh, a hunhun a kikhel toto, adapt toto, a flexible toto hi in ah, a tanglai dan in ah sum bek let kha nung ci mawk le pen tu hun tawh kituak nawn lo ding cih khat, a genteh nadingin ah tua a zang pak hi ni. Tua hi in ah, leitungah mi minthangte tawh tawm khat genteh kawm lai ni in ah, a no hih sungah martial arts maw tawh, tai a uk kua teng na om uh diam? Kei bang ka neu lai pen, martial arts pen na na sei unsa mahmah, na na uk mahmah, na lunglut mahmah in ah, tan 5 khawng ka hi in ah, Kawlpi tung in ah, TV khawng pawl cil hi in ah, Bruce Lee te khawng pen hong paw kei ta in ah, uk ci taka uk Bruce Lee ka Yushin ka en a pai kei in, tu dong mah pen Bruce Lee ka pen et cim lo pawl hi ing in ah, Bruce Lee cih pen a na minthang mahmah le thupi mahmah khat na hi in ah, tu hun laitaka maw tawh, martial arts, mixed martial arts, MMA te khawng i ma pek a na tai khin ta ci mai ni. Nung deuh in ah ei Zomi sungah maw tawh, Chin State sungah, Joshua Van zong tua lamang minthang mahmah in lungdampi hang in ah, tua tawh kizom kawm in a gen pak ni in ah, Bruce Lee in a pen, a na gen kammal khat om a, minthang mahmah khat bang hiam cih leh, "Be water, my friend," ci in maw tawh. Thangam aw, tui bangin ah om in, "Be water, my friend," ci in amah bel Hong Kong te hi mawk ahih ciang a British accent khat tawh hi in, YouTube khawng na ngai leu cin zong suak in cin. A cihnopna pen, tui pen tui mah hi den lel, koikoi om leh, ahi zongin ah hai sungah i thun leh hai pungsan suak ding, thawl sungah i koih leh thawl dan a om ding, ahi zong ama hihna pen kiam tuan lo, ama hih theihna pen kiam tuan lo hi, a cih mah bangin ah, Zomite in ah i nuntakna ah, i hihna taktak, i hihna laigil pen khahsuah lo ding, ahi zong hun tawh kituak in ah kalsuan theih ding kisam hi cih tua a gen nuam hi hang. In ah mimal nuntakna tawh a genteh to pak hi le hang in ah, i nuntakna i hun dan khawng tawh kikhel ci mai ni. I neu lai khawng in ah, i duhduh kine, i ut banga kiom bangmah kici lo. Ahi zong i kum teng kah to, i kum teng pai toto in ah, an nek tui dawn khawng zong maw tawh kum hong tam pian ciang a khumal khawng kidop kul ci a kipan. Tua mah bangin ah i neu lai in ah i nu le pa ten sum zonsak, amau zonsa kizang. Ahi zong i gol tak ciangin ah ei le ei sum thalawh tawm kul ta, innkuan vak kul, u le nau et kul, kim le pam i panpih kul ci ahih manin ah, tua tawh kituak in ah sum zat pai zat, ahi zong sum zon pai zon khawng zong i laih kul maw tawh. Tua mah bangin ah nasep khawng zong tua dan pian mah, ei tawh kituak ding a hun lem tawh kituak a i kalsuan a kul hi in ah, na khempeuh pen a kikhel piana i pai theih kei leh a kizakai ding hi cih tua khat gen nuam hang inah, den inah migrant te tawh kizom inah, Pu Suan Kim inah Elon Musk thu hong gen inah, Elon Musk i cih pen leitung a mihau penpen hi inah, a sawt lo inah mataw, trillionaire, millionaire i cih pen bel tun ei mi sungah zong om ta hang inah Pasian hehpihna tawh, tuna billionaire zong tampi tak mataw, America bangah ahi zong leitungah zong om kei ta hi inah, ahi zong trillionaire i cih mawk pen billion vive 1000 a cin ciangah trillion pan ding hi mawk in tua pen haksa kisa mahmah tek ci mai ni. Mark Zuckerberg te ahi zong inah, Jeff Bezos te a kipan inah, a 200 300 kimah a kivialvial uh hi inah, ahi zong Elon Musk pen a sawt lo inah, trillionaire mataw hong suak ding ci-in a gen uh inah, amah zong sipuai a sepna ah mataw, tampi tak pen bel guallel, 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 guallel hi inah, tua set, dongpian mataw, a khah, rocket a khah bang pen bel ka telkhel kei leh nih vei maw, thum vei maw, vanlaizang a puakkham hi inah, company sum teng uh zong a bei dipdep phial hi ta in, a tawptawpna man a khol sunsun, PayPal khawng ahi zong, Zip cih khawng ahi zong, tua a stock a zuakna pana sum cian lai pawlkhat, a om lai pawlkhat tawh a hih to liailiai uh hi inah, a nasemte khasum piak ding nangawn pen bel a nei lo phialphial dinmun a tung ahi zong, tua tawh kituak inah lungkia loin na hanciam inah, hun tawh kituak inah adapt na bawl mataw, na flexible toto ahih man inah tua pen a sipuai mahmah zong a survive to le a personal life mahmah zong hong gualzo to hi cih tua a gentehna tawh a gento pah hi hang. In, innkuan nuntakna tawh a zomto inah a gento hi leng zong, innkuan nuntakna i cih zong a kikhel toto mah hi inah, ei a diakdiakte bang, America i tun zawh ciang inah zi le ta nei tampi takte bang zong, inn lama i khankhiat le i laisin dan mataw, i theih dan, i ngeina a pen a tuam, America a khangkhia i ta i naute sangkah dan le laisin dan pen hong kibang nawn lo. Pau le ham mahmah zong i tate inah ei pau ei ham zong deihza hong zang thei khol lo. Ei ngaihsut dana nu le pa zahtak ahi zong, pi le pu khanghamte zahtak cih khawng zong hong hi thei khin khol lo ahi zong inah, i ta le i naute le innkuan sung i kimakaih theih nang inah, a hun tawh kituak inah ei lam pan zong i khiap ding pawlkhat om ding, amau tel theih dinga i pattah ding zong om ding ahih man inah, tua khawng bangah zong, kei pen na pa hing, kei pen na nu hing, kei thu thu hi cih dana tate va vau gawp le hilh gawp theih zong om tuan sam lo inah, a hun tawh kituak inah innkuan kalsuanna makaihna kisam hi cih tua gen nuam hangin, tua tungtawn mah inah zong innkuan sungah, i kizopna ci mai ni, pa le ta ahi zong, nu le ta ahi zong, nupa kikal ahi zong, u le nau kikal ahi zong kizopna pen tua, i kikhel theih le a hun tawh kituaka i kalsuan theih man inah kizopna, ki-itna pen khozaw hi cih khat gen nuam hi hang. Tua hi inah ei miten zong i gen theih zel, Mangpau i kawm om inah, hih pa pen, hih nu pen one way lua hi mata cih khawng i gawm i gen om inah, one way cih ciang lam khat bek cih hi inah, ei pau na gen ding hi leng pen ama thu lian bek mata, ama thu lo thu sa lo ci-in ah zong gen theih hi mai in cin, tua dan tampi tak, i nuntakna zong i phut khak om in cin, ahi zong innkuan nuntakna bangah zong kei pen, pasal hi ing inah, kei pen pa hi ing, kei thu thu hi ding hi cih bang gemgam zong hi thei khin sam lo hi cih tua gen to nuam hang. Inah biakna vai tawh gen to ding hi le hang zong, genteh ding ve hi le hang zong, biakna, pawlpi zong, a diakdiak in a Kawlgam pana paite bang zong ei pen, labupi khawng mah tawh zong khangkhia tampi tak kiom, ahi zong America i tun tak ciang inah, hiah praise and worship khawng mah zong nakpi takin a na kizang ta, tuiphumte bang zong mataw, labupi zang a gentehna inah, kei tel pen ahi ciang inah, praise and worship khawng, khutlap khawng bang khawng zong nuam kisa khol lo, ahi zong khuahun hong kilaih mawk ta ahih man inah, khuahun tawh kituak inah khangnote nopsak theih ding, kimlapam tawh kituak ding ci inah pongsan pen i laih a kul hi inah, ahi hang inah, i upna gulpi, i upna bulpi, a guipi pen a nusia hi lo hiang, a pai hi lo hiang mata cih gen nuam hangin, a diakdiak inah Covid hun tawh genteh le hang, Covid lai inah kikhawm thei nawn lo ci mai ni, America ahi zong leitung bup ah biakinn paikhuan nangawn om lo, mi 50 sanga tam zaw lo ding ci a kipan tampi tak om in, tua hun tak ciang inah, adaptation, flexibility hong om ta inah, Zoom mataw nakpi taka hong pauh lian ci mai ni, sipuai lam pan genteh leng. Tua mah inah a Zoom lo mataw Skype ahi zong, bang ahi zong, bang ahi ta, Visio ahi a, bang ahi a, min zong mangngilh zen ta hang inah, Gtalk cih khawng ahi zong video tawh keu theihna tampi tak bel kibawl om lua. Ahi zong inah Covid hong paw lian a kipan Zoom te pen na na ready lian uh inah, tua khun i lian tungtawn a pen Zoom pen hong pauh lian, hong popular lian in tu laitakin a leitung a zong company hau mahmah le minthang mahmah khat zong suak in cin. In biakna zong, Pasian biakna zong ci mai ni inah, Covid hong pawh a kipan inah biakinn pai thei lo ahi zenzen hang Zoom tungtawn, internet tungtawn inah Pasian thu pen kinak gen theih mahmah veve ahih man inah, tua dan a hih theite pen a pawlpi member zong kiam tuan lo, pawlpi wun ngui sum mata, sehsuah ahi zong, sumpi ahi zong, bang ahi zong a service pek pen kiam tuan lo ahih man inah, nakpi takin ah phattuamna om veve hi. Tua ciangin ah biakna vai ah gen tawm khat gen beh lai le hang inah, pawlkhat ten pen bel a mi a biakinn a va kikhop ding pen mi pawlkhat in haksa sa uh hi. Bang hang hiam cih leh amau pen siangtho kisa lo, ahih kei leh mawh kisa, ahih kei leh a kizep dan khawng ahi zong hak, mi lakah lut thei khol lo, nuamsa lo ci mai ni. In a diakdiakin a biakna tamzaw bang pen nipi ni tak ciangin ah no coat tawh, necktie tawh, suit tawh hih lenlan ding cih khawng ahi hi inah, ahi hang biakinn a tung khol lo tampi takte pen a tua bang lenlan zong om khol lo maw tawh, tattoo khawng tawh, jean khawng tawh, bang khawng tawh, ahi nimnem khawng zong om uh in biak mi lakah kihel ding pen amau kisuan tang a i sut uh ahih man inah, Zoom dan pian a online kikhopna hong bawl tak ciang pen amah khua man mu se lo ahih ciang a online pan a Pasian thu kigen pen man nuam tak a na ngai thei inah, Pasian tawh kizopna khawng pawlkhat ten Pasian muh lo hi cih khawng za ing in, adaptation a thupitna le a hoihna tua khat hi in cin. Ka nai hong cing hanan inah minute 12 tawm khat hong ngak lai un la, tun a tawpna lam a gen ta ni inah, community le organization lam a gen to nuam hang inah, u le nau kipawlna, khua le tui kipawlna zong tua dan pian mah hi maw tawh, khuahun kikhel, thu le la kikhel ahi dungzui inah, i kikhel theih ding kisam hi inah, i kalsuanna ngeina khat a tangtun zawh kei le zong khatvei ki-en pha kik inah i gia tawm khat zong i laih kul ding cih khat zong gen nuam hang inah, a tua lian pen ei khua le tui kipawlna zong hi thei, ei khua kipawlna zong hi thei, beh le phung kipawlna zong hi thei maw tawh. Tua ciangin a tu laitak a leitung naingai tawh a genteh kak hi le hang zong, Kawlgam nuntakna ah Kawlgam lian bangah zong galkap kumpi a deih kuamah om lo, galkap kumpi tungah lungkim kuamah om lo ahi zongin, tu laitakin ah choice lampi ding om khol lo, thautawi tawh kivik ni maw tawh, kivik mah hang maw tawh. Ei mai inah Kachin, Kayin, Kaya a kua tenah kum 70, kum 80 a na vik uh hi inah, baih lo ahihna pen a kilang hi inah, tunai inah kum 4 kum 5 lai inah Gen Z te thangpai inah deihtang kipei uh, tua ciang i tuah pen i theih hi inah, a lampi pen vang hi cihna zong om nai tuan lo. Ahi zong amau zong khial hang i cihna hi tuan kei. Tua i tak ciangin ah naingai lansin tawh pai ni cia lampi kihon le zong galkap kumpi thauhkhanna hi tuan lo inah lampi khat pen i zot theih ding, i tot theih ding kisam ahih man inah, hih munah maw tawh, naingai lansin Kawlte nong khemsa hi, ahih kei leh galkapte nong khemsa hi cia siat ngaihsut ding zong hi khin khol lo inah, naingai i cih zong thu le la i cih pen a process pi ci mai ni, a tuihualpi a banban a pai ahih man inah, ei zong lawmte inah lampi a khunkhunna pen i lut a maw tawh, i kihel a, i dian kei a leh val thei ding ahih man inah, tua pen a neu a lian inah i ngaihsut theih ding tua khat gen nuam hang in, tua ahih man inah, tu laitak inah thautawi zong om mah ni, thautawi ten zong na thau khia pah un zong ci tuan kei hang maw tawh. Ahi zong i minam kalsuanna tektak pen a lang a langah i omna mun tek pana i panpih ding le Kawlte pawl le na le mu khat, khat le khat kitelsiamna khat i neih ding kisam hi inah, den inah Pu Sawm Lian zong gen inah, thautawi pawlkhatte bang inah zong pen party tuamtuam om kei napi hang inah, ZNP bang nakpi takin a taih pha deuh hi cih khawng inah gen inah, tua dan pian zong om thei kha in cin, bangbang ahi zong inah Zomi a it le a deihsakte na pen USDP zong piak theih mah hi, ahi zong inah i minam a ding a ding, minam min pua a ding hi himhim ahih man inah, hih ZNP party pen pia leng kikhial lawmlawm lo ding hi cih bang kei muhna hi inah, ahi zong ko tuipi galkhat a omte na bel ko ngaihsutna gen ciang bek hi ung in, a mun a mual a omte na no khensat bangbang hi ding hi. No khensatna tungtawn inah i Zogam, i minam maban le mailam hong kikhel to ding ahih man inah, a kuamah peuh inah i vote tangte manpha taka i zat ding cih tua gen nuam ing. Ka lungdam hi. Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, consultant Pu Mangpi. flexibility le adaptation tawh kisai in ah thu kician takin ah nong research nong bawlsak a nong gen maw. In business hih ciangin ah Pu Mang Sen in zong a beisa in ah Pu Khat Thang in zong gen in risk sonsa uh den mate. In tua ciang a hih tulaitak a i kiteelna flag a bang cia i kikhelna hun sungah risk i lak a kul. Tuang makaite in amau, ZNP MP te zong amau a khensanna uh ah sonsa ding hi ta e maw, bang bai tua zong minam a ding, gam le lei a ding hi kei le hang kisum zaw ding i hih pen i ngimna khat tung le kimet ding hi ta e maw. Ahih ciang a tua kikal kiheina lampi, khuahun kiheina, mimal kiheina, innkuan sung kiheina, ci mai ni, tuate pen flexibility, adaptation a hun sau a i neih theih nading mihim, cia khat le khat i hanciam ding mate. A lang i muhna khat le khat kibang kei kha mante hiang kidal kha kei leng mate. Ena no a langate zong ena dal cih bang hi lo. Gentehna, kiteelna deih lo ten ci gum dal kei ding a dang khat i men nading khong na hi leh. Gentehna na NZNP dal zo kei ding ina a tawpna cia CC lut ding, CC lan khong i zo gamang kisuang len la dem mau khong zui leng ci khong hi thei lai maw. Nai ngai in leh kuat pen lauhuai mahmah tulaitak maw. A tang cia a piang le mian mah la manlang mahmah i ciang a. En ei va hanciam lo in a cia deptak a om ding lawmte na Tonzang mun ngah khen a i ciang a. A hia tulaitak a makaite tawh kiho thei na hi leh Tonzang khawng ah amau i deihna ong tung leh tua le damdam a ong pua ding hi ta, ei kiangah kiteelna limtak a ei mi min tawh om kha kei leh maw. Ahih ciang a ZNP a nam khak pen a hi ding a, a hoih mahmah a en pawlkhat in bel bangci dei a tuam kelkel in ah i ki flexibility neih ding kei bang hoih sa ing mata in tua tawh kisai sudawng tuamtuam pan in ah nong gen man lungdam mahmah ci ken tua teng ong behlap ning ei. In tuni tak nai i hun kipat zawh zong nai 2 sat cing dektak in ah an ka gel dan mah uh hi ei. In tu ciang nong ngetsak mipi teng khempeuh tungah lungdam mahmah maw. An i biak Pasian in ah na omna ciat uh ah thupha ong pia hen la, na sepna bawlna ciat uh daupai in ah ZDFI in ah mailam hun ah mipi Zomi Zogam khantoh nading sudawng khat pan a a khantoh nading hanciam tak a mapang ahih manin ah dena Finance Secretary Pu ong gen ko hi, i ZDFI supporter mate a cia tha le kam le pau tawh nong thapiak uh lungdam mahmah hi zongin ah sum le pai tawm khat tek tawh kihel le hang i gam a ding kimatung zaw ding hi cih mate tua nong kihel ding uh zong tua ken ong behlap nuam ing ei. En i tawm nadingin ah tuni hunpi i piak hi Pu Mang Sen in bangcia khupna thungetna ong neih ding tua amah cial ni tawh kician hunte a hial bawl ni ei le. Ai ve, hun man lungdam kohna nei ni aw. Ina tak ma bang lian ka biak uh Pa Pasian aw, tuni in ah hong mana ka neih zel uh ahi Topa. Mipi tawh kimuhkhopna ZDFI le ka Zomipih teng uh, ka mipite uh tawh ko teng kikumkhawm, kimukhawm in ah Topa, tui bangin ah luangkhawm dingin ah Topa ka lungsimte uh a pumkhat theih nadingin hih bangin ah a ciangciang panin ah ahi zongin ah ka sepnate uh tuni in ah live khat vei nuamtakin nong zawhpihna hangin lungdam kong ko uh hi. Tuni a live pana ka gen thu le late uh ahi zongin ah Topa, sum le pai hong piakhia dingte ahi zongin ah Topa Pasian aw, ka vek un ah thupha hong pia inla, ka gam ka lei uh a dingin ah Topa, kote hi pan theihna ciat panin ah mapang thasan Zomi a citakte mimal kim nong mansuaksak ta in. Tuni nuamtakin ah live-te nong zawhsak lungdam thu ko in ah Jesu min tawh khat vei hunte ngap kik ung Topa Pasian aw. Amen. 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 Tu ciang dong ngen khempeuh vekpi un ah lungdam ei maw. Gen khialh, pau khialh ahi zongin ah tuate ngaihdam bawl na nong paihsak ding uh. Mai tu zawh kal nih ciangin ah kimu kik ni. In tu zawh kal nih ciangin ah i main khat cin ah i main person ding pen ZTV pu, chairman pu, Pu Sawm Lian hi. ZNTV. Again, kol pah ni. ZNTV hi. Sorry, ZTV ci maw, ZNTV maw. Pu Sawm Lian hi ngei. Tu zawh kal nih ciang. Lungdam mahmah ei le, mangpha, hi West lam a omte, Kawlgam lam a te dingin ah sun pha.